ပျော်ပျော်လွင်ကြွေစဲ ပန်းပွင့်ကလေးတွေလည်း သစ်ရွက်ကလေးလိုပဲ လူသားတွေဘဝမှန်သည်လည်း အိပ်မက်ကလေးလိုပဲ တစ်ချိန်မှာခိုးငွေဖြစ်နေလွင်ကွယ်ပျောက်သွားမယ် နှလုံးကြေကွဲစွာနဲ့ နှုတ်ဆက်ခဲ့ပါတယ် တနေ့ပြန်တွေ့မှာပဲ သိနေကြတော့လေ မြတ်ဘုရားရှင်ရဲ့ရင်ခွင်နဲ့ ရောက်ရှိသွားသူတွေ ဘာကြောင့်ဝမ်းနည်းခြင်းနဲ့ မျက်ရည်လဲမိတယ် မတားပါနဲ့ ဧည့်သည်တစ်ဦးရဲ့အိမ်ပြန်လမ်းခရီးကို မသွားချင်နဲ့ ချိန်ချလာသောတစ်နေ့ရောက်ရှိခဲ့ရင် ဘုရားရှင်ရဲ့ ရင်ခွင်တော်မှာအားလုံးတွေ့ဆုံမယ် ဒီစကားတွေ ယုံသော ယုံသော ရွှေပြည်တော်မှာဘုန်းတော်ဝင်စားမယ် ဧည့်သည်ချင်းတွေပဲ ဟောင်းသဘောပေါက်နားလည်တယ် အိပ်မက်ကလေးတွေအတွက် နှလုံးကြေကွဲတော့လေ ဒီလောကကြီးရဲ့အပူမင်းငြိမ်းချုပ်သွားသူတွေ တစ်ချိန်မှာဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ဘုန်းတော်ဝင်စားမယ် နှလုံးကြေကွဲစွာနဲ့ နှုတ်ဆက်ခဲ့ပါတယ် Haleluya, dai ni gaw Karai Kasang hpan da ai nhtoi rai nga ai. Anhte kabu gara ai ahkying ten, yaw ai ahkying ten mung, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang a hpung shingkang gaw mungkan prat mi hte prat mi, dan hkung galu kaba a htum nga u ga law, ngu shawng nnan e, Karai Kasang a amying ningsang hpe chyeju shakawn nngai law. Dai ni gaw anhte lawu lahta makyin jinghku, kahpu kanau, gun dinghku nta masha ni yawng, grai tsawra hkungga ai, anhte kahpu kawa salang hpau yu du lum jan rai nga ai, anhte a kaning, Shrama kaba Matron Maran Bawk asak 75 ning, dai Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa ai. 17 ya shani Madu Yesu Hkristu kaw e yup pyaw mat wa ai. Ya dai ni ndai ahkying ten hta e anhte shi hpe anhte myit dum kyu hpyi ai n-gun awai ai lamang hta e, ni ai tsan ai jinghku jingyu ni yawng hkra hte kabu gara ai hte e, tsawra myit madun let n rau n htau re kaw na du sai, nu wa hpung masha ni yawng hpe mu Hkristu a mying ningsang hte e, nta masha ni yawng a gawng malai hku nna, kabu gara hkap tau hkalum la lam shawng nan tsun mayu nngai law. Dai ni anhte ndai asak hkrung ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte yawn hkyen ai ahkying ten hta mung, anhte n shakawn n lu nga ga ai. Dai re majaw, anhte gun dinghku nta masha ni hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang a htum galu kaba a htum nga u ga law, ngu na ndai hpawng lamang hpe e asak hkrung ai mungga hte e langai hti let, hpawng hpaw mungga, asak hkrung ai mungga hpe hti na nngai. Yawhan a laika daw kaba 14, kaji 1 kaw na 3. Nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam myit. Nye Wa a nta e nga shara law law nga ai. Dai n nga yang gaw, n nga ngu nna ngai n tsun ai. ngai n tsun ai nga na n rai, kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she, ngai wa na nngai. Shing rai, ngai wa nna, nanhte a matu nga shara lajang da nhtawm, ngai nga nga ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai bai sa nna nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Amen. Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang hte ga sadi dung ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni anhte tsawra ai, anhte kanu kana, Sarama kaba Matron Maran Nang, Maran Bawk gaw Karai Kasang hta, dai Madu asak hkrung ai Karai Kasang hta yup pyaw mat wa ai. Ndai lamang hpe shawng nnan e anhte Karai Kasang kaw e akyu hpyi hte ap nawng let sit shang wa ga. Haleluya! Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, n htum n wai, asak hkrung nga ai Karai Kasang anhte Wa e, na hpung shingkang gaw mungkan prat mi hte prat mi dan hkung galu kaba a htum nga u ga law. Madu e, nang gaw anhte shinggyim hkumhkrang hpe e, ga shingyun hte e anhte hpe hpan da let, anhte hpe asak wut bang let, mungkan ga hta anhte hpe shahpring shachyat let, shaman chyeju law law hte nga pra galu kaba wa na matu, hpan da ai Karai rai nga ai majaw, na chyeju hpe anhte nachying wa chyeju shakawn nga ga ai law. Mungkan nnan kaw na ya ndai ahkying ten du hkra, na chyeju hpe ban hte ban anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju kaba dik ga ai. Grau nna Wa e, anhte asak hkrung nga ai ahkying ten hta, Karai Kasang hpe anhte, asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte chye lu ga ai, sumsing mung chying sha anhte tai lu ga ai. Ndai ahkaw ahkang hpe lu la ai shaman chyeju hpe anhte nachying wa chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu ga ai law. Madu e, dai ni nang Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai ndai myit dum hpawng hta e, Wa hpe anhte kyu hpyi let ap nawng mayu ga ai. Anhte tsawra hkungga ai, anhte kaji kawa ni rai nga ai, sara kaba Usa Maran Doi Wa hte anhte kaning, sara num, Sarama kaba Lahpai Nang Doi yan a shayi sha lu rai nga ai. Anhte kahpu kawa Salang Hpau Yu Tu Ja hte, Tu Ja Jan, Tu Lum Jan, Maran Bawk a myit dum kyu hpyi ai ndai hpawng lamang hpe nang Wa Karai Kasang ta hta anhte hkungga lara let ap nawng ga ai. Madu e, ndai hpawng lamang hta e, kunhtung nta masha ni, lawu lahta, jinghku jingyu ni mahkra, n ja n wa, n ja n hpra le anhte grai yawn hkyen nga ga ai. Rai timung, Madu e, anhte hkumhkrang, anhte wenyi, anhte hkumhkrang gaw nang Wa Karai Kasang ahkying aten du ai hte maren, shi na asak aprat 75 ning du hkra, nang Wa Karai Kasang mungkan ga ntsa hta kashu kasha law law hpe shangai shaprat let, ndai ahkying ten du hkra nang Wa Karai Kasang jaw ya ai majaw, nachying wa chyeju dum shakawn nga ga ai law. Madu e, nang Wa Karai Kasang tsawra ai anhte kaning Maran Bawk a asak aprat hta e, mauhpa chyeju ni, kunhtung nta masha ni yawng hkra hte hkam la nga ai shaman chyeju hpe hti sawn sumru let, dai ni na ndai myit dum kyu hpyi hpawng lamang hta anhte nachying wa chyeju dum ai lam Wa hpang hta anhte hpyi sit shang wa mayu ga ai. Madu e, Wa hpe grau nna anhte chyeju shakawn let akyu ara hpyi mayu ga ai gaw, anhte asak hkrung hkawm sa nga ai shani, asak htum wa ai aten hta e, nang Wa Karai Kasang anhte hpe e lam woi a majaw, dai ni ndai ahkying ten hpe anhte chyeju dum ga ai. Wenyi hkring sa ai ahkying ten du hkra nang Wa Karai Kasang gaw, anhte hpe e tengman ai lam, htani htana asak, htani htana wenyi daju rai nga ai Karai Kasang, nang Wa Karai Kasang nga nga ai hpe anhte chye ai majaw, anhte tsawra ai, anhte kanu kana, nang Wa Karai Kasang a lahpyen hta yup pyaw mat wa ai ahkying ten hta e, anhte kunhtung nta masha ni hku nna myit pyaw myit dik ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte na wenyi Karai Kasang, nang Wa Karai Kasang a man hta e, anhte kanu kana, nang Wa Karai Kasang hte arau rai sai, ngu hpe anhte hkam la lu ga ai majaw, anhte myit pyaw myit dik ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, dai ni na anhte ndai hpawng lamang hta e du sa ai na kashu kasha ni langai hpra a ntsa hta mung, ngam nga ai kunhtung nta masha ni yawng a ntsa hta mung, ndai asak hkrung ai ja chyum mungga hte maren anhte kabu gara hkam la let, Lani mi na nhtoi hta anhte sumsing ja mungdan hta anhte bai hkrum tsup lu na aten hpe anhte myit mada let, anhte nang Wa Karai Kasang a mungga hpe anhte awai la let, n-gun lu ga ai. Dai re ai majaw, na hpung shingkang gaw mungkan prat mi hte prat mi dan hkrung galu kaba a htum nga u ga, na ja chyum mungga gaw asak hkrung ai mungga rai nga ai majaw, na kashu kasha ni yawng a kraw hta tu jat galu kaba wa let, n-gun lu la mu ga, ngu na, dai ni na ndai hpawng lamang hpe anhte garai n hpaw hpang shi wa ga yang, dai asak hkrung ai Yesu Hkristu a mying sang hta anhte hkungga la ra let, ap nawng akyu hpyi ga ai tsaw htum ai anhte Wa e. Amen. Anhte ndai ahkying ten hta e, Shakawn Mahkawn hti hkum Jinghpaw hku 97, Myen hku 196. Grai chyeju kaba sai. Shawng nnan e chyum mungga langai mi hti na nngai. Chyoi pra ai ni a si mat wa ai gaw, Yehowa man e hpu la nga ai. Ndai ten hta e, lai mat wa sai 2002 ning, February 7 ya jahpawt hkying 2 manit 40 aten hta e, anhte kanu mungdan, Myitkyina Yan Ji Awng awng dum nta kaw e, jan hta grau htoi ai Madu Yesu a lapyen shingyip hta yup pyaw hkring sa wun tawn mat wa sai. Kashu kasha ru sai paw pa makying jinghku ni yawng hta n-ga, anhte yawng a tsawra hkungga shagrau sha-a ging ai chyeju Madu kanu kawoi, n nga mat wa sai, salang hpau yu tulum a ningdung ningtau, jan sara num kaba matron Maran Bawk a labau ginshi kadun hpe e hti na nngai. Ndai labau ginshi kadun hpe e, Myitkyina kaw ngam nga ai dum nta masha ni hku na ka shagun dat ai re, dai hpe ngai hku na ga si nkau mi bai jat na ga lajang da hku re, ga si sha ra hkan e laika hkum ni shut ai hpe wora raw ya mi. Shawng nnan e labau hpe garai n hti yang e, anhte kanu kawoi sara num Maran Bawk gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta grau na KBC Jinghpaw Wunpawng hkalup makam hta e labau shang ai kun dinghku dum nta masha langai mi rai nga ai. Anhte ya hti na bat sha anhte KBC masan labat galaw saga ai. Gara hku na anhte ji woi ji wa ni shakut shaja nna, dai ni anhte gara hku na galu kaba wa ai, ngu ai shingdu labau hpe e shawng nnan htawng madun dan mayu nngai re. Lai mat wa sai ten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, dusat hta grau zai ai amyu sha ni byin tai lai mat wa saga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju, anhte ji woi ji wa ni, dai ni anhte n nga mat wa, anhte kanu kawoi, sha num kaba maihtawng maran bawk a kaji kake ni, grai shakut kau da ai marang e, dai ni ndai madang du hkra galu kaba wa ai. Dai ni mungdan 22 chyam hkra, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, numru zawn, n htum hka yan galu kaba wa nga hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni ndai labau hpe hti ai hta marang, hti ai marang e, anhte kaji kawoi ni, gara hku na shakut lai mat wa sai, ngu ai lam hpe mung shawng nnan tsun na nngai. Dai majaw, anhte kaji kawoi ni hpe chyeju dum ai hku na mung, anhte Jinghpaw amyu shayi sha ni hta e, maihtawng tai hkra lu ai gaw, ta layung hti dang sha re, marai 10 byi n du na re. Dai majaw, anhte kanu kawoi hpe hkungga hku na mung, anhte kaji kawa ni hpe hkungga shagrau hku na mung, shalabau hpe e tsun dan na mayu nngai. Lai mat wa sai, shawng nnan e labau hpe grai n tsun yang e, anhte kanu kawoi a ningrum ningtau rai nga ai, salang Hpau Yu Tu Lum a lam hpe e shawng nnan ga nhpaw tsun mayu nngai. Lai mat wa sai 1957 ning kaw na i 58 ning ten hta e, anhte Myen mungdan kaw e, U Nu, U Ne Win အိမ်စောင့်အစိုးရ ngu ai lung wa ten re. Dai ten hta e anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw hkrat sum na lam law law hpe e mu ma ai. Dai shaloi Yangon taksu kaw jawng lung ai jawng la ni marai sanit gaw, ta lahpum kaw na sai hpe chup nna ga sadi la na, shanhte zuphpawng hpawng ma ai. Jinghpaw Wunpawng jawng ma ni marai sanit gaw, mung masa myi poi jahpaw nna, amyu sha lam ni, amyu sha ni lawt lam kaba ni hpe e, myi maju jung yaw shada let, sai rawt let, laknak hpai nna, rawt malan na matu dawdan hpang wa ma ai re. Dai hpung hpe hpa baw hpung ngu na shamying ma ta nga yang, sanit majan hkane tsin chye ngu na, ahpoi hkane tsin chye sanit majan hpung ngu na shamying ma ai. Hpa majaw sanit majan ngu shamying a ta nga yang e, sanit majan ngu hkane tsin chye gaw grai yup tung tung ai ten hta she mu lu ai. Dai majaw, ndai salang ni marai sanit gaw yup tung hpawa kadai mung n na ai, n mu ai shara kaw she, lagyim na zuphpawng hpawng la hku rai nga, hpawng na galaw ai ten re majaw, ndai hpung hpe e, hkane tsin chye ahpoi, sanit majan hpung nga na shamying lai mat wa sai hpe e chye lu ai. Dai sanit majan gaw, dai ni na, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIA, KIO a ningshawng hpung mung madung mung rai nga ai. Dai gaw kadai ni lawm a ta nga yang e, langai, salang Lahtaw Zau Tu, du kaba Lahtaw Zau Seng a kanau rai nga ai, shi gaw ningbaw tai lai mat wa sai. Lahkawng hku na gaw, dai ni nga mat wa sai, anhte kanu kawoi a kawa, salang Hpau Yu Tu Lum gaw shawng na amu madu kaba rai nga ai. Masum gaw salang Mali Zup Zaw Mai, dai ni du hkra nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a nambat lahkawng, nambat masum ngu ai ningbaw kaba tai lai mat wa sai re. Bai langai mi gaw, Hpung Shwi Maran Zau Seng, ya nga mat sai, du kaba Zau Tu, Zau Seng ni, hpung ndai ni rau nga mat ai re. Bai langai mi gaw, manga ngu na gaw, salang Hkang Da Brang Gam, Wahkai Chyum Jawng a jawng up tai malai mat wa sai, nang gaw Japan kaw na wa mat ai, Hkang Da Bawk Ra, Hkang Da Doi Ling ni a kawa rai nga ai. Dai ni, Wahkai Chyum Jawng kaw e ningtawn dik ai, ram dik ai ni hpe e, hpa baw dazik shagrau ma ta nga yang, dai ni du hkra dingyang shaning shagu, Hkang Da Brang Gam kasi kaja dazik ngu na dingyang shagrau taw nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga mali ai law. Bai langai mi gaw, nambat kru ngu na gaw, salang Na Hpaw Gun Jawng, dai gaw Myitkyina Kawlik kaw na jawng sha re, Shan Ma Tangbau Hpuk Jawng, Seng Hkawn, Seng Hkam a ningrum ningtau re, nang kaw na wa mat ai Zau a kawa rai nga ai. Nambat sanit ngu na gaw, salang Malang Shawng, yawng hpawng marai sanit re hpe chye lu ai. Dai majaw, KIO, KIA a ningshawng hpung ngu na mung shamying ma ai. 1961 ning February 5 ya shani, ndai hpe mahta ningpawt dap hpran shatai hpang nna, Jinghpaw Wunpawng Shanglawt Hpung, Jinghpaw Wunpawng Amyu Shanglawt Hpung ngu na byin pru wa re. Dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt dawng hkawn hpe kadai soi da da, kadai hkrang shapraw da da nga yang e, anhte kanu kawa rai nga ai salang hpau yu tu lum gaw, dai ni anhte du hkra lang taw nga ai Wunpawng mungdan shanglawt dawng hkawn hpe e hkrang shapraw soi kau da ai. Ya gaw Wunpawng mungdan shanglawt dawng hkawn n ngu sha, Jinghpaw Wunpawng amyu sha dawng hkawn ngu na mying bai galai kau sai hku re. Salang hpau yu tu lum gaw, shi tatut hpyen la n la ai, rai timung, shinggan kaw na shi gaw organizer galaw na, myu sha lam yen ni hta grai shade shagan ai hku na, ap nawng gun hpe lai mat wa sai. Anhte kaji kawa, shagrau sha-a ging ai, anhte ning shawng, anhte a myu sha lam hta grai shawng shawng kaw na, anhte naw yup taw nga ten e, shanhte gaw shagan hte hkying nna, shakut shaja lai mat wa sai, anhte kanu e, kaji kawa re ngu na hpe shawng nan tsun yu ai. Matut nna, sara num kaba Mehtawn Htan Lum a maga de na labau hpe bai yu ga nga yang e, lai mat wa sai, 174 ning a shawng ning shawng hta, 1837 ning a shawng de, shawng daw daram hta e, mungkan mungdan ting hpe e, maram hkawm ai ni, mungkan pinra ting gaw, chyam bra hpra ayai chyawng taw nga ai masha amyu ni hpe hkan sawk sagawn hkawm ai masha wa hpung ni law law nga lai mat wa masai. Dai ten hta, Mungnun mung ngu ai India mung a sinpraw dingdung ashe myau i dingdung hkawng, Myen mungdan a dingdung maga de e grai zai dik la ai masha amyu masum nga ai, ngu lam hpe sawk sagawn chye lu ma ai. Dai amyu masum a lam hpe kadai mung rai n ka ga ai, kadai mung n sawk sagawn yu ma ai majaw, shanhte gaw lung mat wa ma ai. Dai shaloi dai ni na, Hkang, Naga, Jinghpaw ngu ai amyu sha ni rai taw nga hpe chye lu ai. Shanhte hpa lam hpe kadai n ka yu she, dai shaloi hpyen du ni, mungkyi ni, hpaga yum ga ga ni, nhprang rai ni hpe tam sawk hkawm ai ni, sa sara sara kaba ni gaw, Myen mungdan a dingdung maga, Jinghpaw mung de, Jinghpaw mungga de, Bum mung mungga de, du shang wa masai. 1836 ning November shata 28 ya shani, Doctor Eugenio Kincaid ngu ai wa gaw, India mung, Assam mung, Assam gaw atan byin ai i, India mung, Assam, Sadiya ngu ai mare kaw na, hkawhkam Htingnu dai ten e, English Myen hkawhkam ni up hkam nga ten e, hkawhkam Htingnu, Bajidaw hkawhkam a lakhtak i, Bajidaw ngu gaw, Kongbawng hkawhkam a hpang chyum na hkawhkam, hkawhkam hkaw a nambat 6 ngu na hkawhkam rai nga ai. Bajidaw hkawhkam gaw, 1819 ning kaw na 37 lapran e, Inwa hkawhkam hkaw kaw e hkawhkam galaw lai mat wa sai. De shawng e anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gade ram shaning na hkra, na jaw jaw lai mat wa saga ta nga yang, anhte sakse mu lu ai. Lai mat wa sai, 7500 ram kaw na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni nga sai ngu lam hpe dai ni sakse arung arai ni hpe mu lu ai. De shawng gade ram kaw na, nat jaw jaw mat wa gaw, n dang chye tsun sai. Myen mung gaw bai shang wa shaloi AD 1 grup yin nga na matsun da ai. Pyu hkyi, Mun, Yahkai, Pagan, Pinya, Inwa, Tawngu, Nyawng Yan hkyi, Kongbawng hkyi nga na nga lai mat wa. Dai Kongbawng hkawhkam a hpang na pyi naw, Kongbawng hkawhkam prat da, hkawhkam gade nga a ta nga yang, hkawhkam 10 up hkang lai mat wa re. Lawng Nawng, Sin Sin, Bu Ba, Ta, Pagan, Mindung, Tibaw. 5 2 6 1 6 1 6 3 6 3 7 7 7 2 7 2 1 9 9 3 7 3 7 4 4 6 6 5 5 3 7. Dai hku rai nga i, jawng sha gaw bai tsun yu wa. Yang gaw, dai ten hta e, Bajidaw hkawhkam, 1819 ning kaw na 37 lapran e, Bajidaw hkawhkam up hkang ai ten e, shi a shawng e gaw Budaw hpya up hkang ai. Sara kaba Jackson, Adoniram Jackson gaw 1813 ning kaw sa wa yang e, dai ten gaw Budaw hpya lakhtak hta gaw Jackson du wa ai. Bajidaw hkawhkam a lakhtak hta gaw sara kaba Eugenio Kincaid du wa ai. Hpang chyum Tibaw hpe hkawhkam a lakhtak hta gaw sara kaba Lyon du wa ai. Shi shaw shawng maga de, shaning hkying gade anhte nat jaw jaw lai mat wa saga ta, ndai tamai hte dingdaw na yu shaloi grau na sakse mu lu ai re. Dai shaloi, Bajidaw hkawhkam kaw e shi, Eugenio Kincaid gaw ga byan galaw nga wa re. Hkawhkam wa ahkaw ahkang hte e, 1837 ning February 8 ya shani, Mali hka hku hkan nna, li shap ai masha marai mali, kaga shangun ma manga, shi hte rai yang marai 10 lung mat wa ai. Lung mat wa shaloi, mugawng du ai. Mugawng du ai shaloi, salang htamung wa nta kaw laban bat lapran mi wa shingbyi yup ma ai. Lani mi mugawng gai kaw sa shaloi, ga hkyeng ga na amyu sha ni Jinghpaw amyu, dai ni na Jinghpaw ni rai nga ai. De lam, Isaiah, Karai Isaiah amyu sha ni hpe mu shaloi, nanhte kadai ni rai ma ta, ngu shaloi, ga hkyeng ni rai ga ai, ngu ai ga hta hkan na, ga hkyeng kaw na kahkying ngu byin wa ai re. De lam hpe 1937 ngu na, ga hkyeng masha ni a sumla hpe e, website kaw mung mara da ma ai, ngai kaw mung copy nga ai i, dai ni kaw n la sa wa sai. Sasana, dai shaloi, sara kaba Kincaid gaw, ha, dai ram sai amyu sha ni hpe gaw, sasana n galaw yang n mai sai, ngu na, sasana galaw na matu, kyu hpyi majai let sasana galaw hpang mat wa masai re. Shaloi, American mungdan de nga ai sasana ginjaw de e, 1837 ning kaw na, 1877 du hkra, sara kaba Eugenio Kincaid, sara kaba A. Taylor Roos, sara kaba Francis Mason, sara kaba Chapin H. Carpenter ni hte sara 90 ni marai manga gaw, pang hte pang, shaning hte shaning kaw n tsun sai i, tang dun dat masai. Rai yang e, shaning gade shaning na a ta yang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe sasana galaw na matu, shaning 4 shaning na ai. Shaning 4 shaning na aten hta e, shanhte gaw, 1877 ning May shata praw 5 ya shani, American ginjaw kaw e, Jinghpaw ni kaw e, Kachin ni kaw sasana sa na matu dawdan ma ai. Dai shani na chyum mungga gaw hpa rai ta nga yang, Marku a laika, anhte matsing yang matsing la ga, Marku a laika daw kaba 16, daw kaji 15 kaw na 16 re. Nanhte mungkan ting chyam hkra hkawm sa wa nna, shinggyim masha amyu baw shagu hpe dai kabu gara shiga hkaw tsun dai mu. Kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. N kamsham ai wa chyawm gaw, dawdan na hkrum na ra ai, nga chyum mungga hpe mahta nna, Jinghpaw mung de sa wa na matu, dawdan kyu hpyi sa wa ma ai. Dai shani hkam la lu ai alu gaw gade ta nga yang, dai ten na gumhpraw dollar wan, dollar mun 36000 re. Dai shaloi grai gumgai sai, gaida jan langai mi mung shi prat tup hkawn tawn da ai lungseng lajawk hpe e sak jaw dat ai re. Dai shaloi kadai sa na ngu na bai chyawm masha lata ma ai. Dai shaloi sara kaba Lyon gaw ka-ang kaw dung taw nga ai. Ngai sa na nga na ta shawt ai lam hpe e, dai ni KBC ja lungseng Jubilee labau kaw e mu lu ai. 1878 ning February 13 ya shani, sara kaba Lyon gaw Manmaw de du sa wa sai. Manmaw du ai hte shata myen 2 ya, 15 masum 1878 ning shata myen 2 ya sha naw rai yang, Madu Yesu gaw e hkali chyang ana hte e nga mat wa sai. Dai shaloi sara kaba Cushing gaw, sara kaba Lyon a malai ginjaw de e sara bai hpyi dat ai. Dai shaloi nambat lahkawng ngu na, sara kaba William Henry Roberts gaw, 1879 ning February shata 13 ya shani Manmaw de bai du sa wa ai. Laning mi shata 7 sha naw rai yang e, 1880 ning August shata 6 ya shani, Mama Roberts bai nga mat ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu asak sa ap nawng kau da ai, sa sara sara kaba ni, anhte Myen mungdan kaw marai manga re. Sara kaba Lyon, Mama Roberts, Mama Woodbury, sara kaba Giles hte sara kaba Giles jan e marai manga re lam hpe dai ni ang sha re shaloi tsun dan mayu nngai re. Dai shaloi gaw, sara kaba Roberts gaw, mang ai hte gra chyu jaw mang ai hpe hte gra hkum sasana n lu galaw ai, dai shaloi laning mi hkun la nna sasana ginjaw de wa mat sai. Bai wa nna, laning mi du ai shaloi e, Jinghpaw laika galaw ya lu na matu myi yaw shada let, sara kaba Hkrawng Hkai hte Mama hpe ma kalang da bai woi sa wa ai. Dai shaloi shanhte Yangon du wa masai. Yangon du wa shaloi sara kaba Cushing gaw sa tau la ai. Sara kaba e, sara kaba nga ten e, Kayin sara ni mung grai shakut ma ai. Dai majaw, hkalup hkam na matu masha marai jahku jahpan bang da masai, ngu na sara kaba hkap tsun hpe e tsun dan ai. Kaja sha wa, Manmaw du shaloi jahpan hkap jaw ai. Rai timung, marai jahku kaw na, marai lahkawng gaw grai naw kaji ai, myit grai n su ai ma ni re majaw, sara kaba gaw dai lahkawng hpe e ngam da nna, marai sanit hpe e hkalup hkam ya ai. Dai marai sanit kaw e, dai ni n nga mat ai anhte kanu kawoi, sara num kaba, Maihtun Maran Bawk a kawoi ke lawm nga ai re, kawoi ke kaji ke ni lawm ma wa ai. Lai mat wa sai shaning 130 ning, 1882 ning March shata 19 ya shani hta e, Manmaw ginwang Bumwa mare makau na Namawk hka hta e, shawng ningnan marai sanit Karai Kasang mungga lu la nna hkalup hkam hpang ma ai. Dai ni gaw kadai rai ta nga yang, langai, Salang Baw Mung La hte Baw Mung Jan, lahkawng, Salang Maran Adan Yawng hte Jan, Salang Maran Adan Yawng hte Jan gaw, Salang baw mung la a kasha re, kadai nau n tsun ga i? Maran adan yawng gaw, salang maran baw mung la a kasha, shan nu wa ni, shan moi ni, marai mali hte kalang ta hkalup hkam ai hku rai nga. Bai langai mi gaw salang gaw lu htang yung ngu ai lawm ai. Bai langai bai lahkawng gaw, dai ni n nga mat wa sai anhte kanu kawa a kake rai nga ai, salang nang tsing yung wa hte, jan lazum kaw lum ngu ai shan mung lawm ma ai. Dai majaw, ndai gaw labau shang ai kun dinghku amyu matu mara ni re ngu lam hpe, htawng madun dan ai majaw, htawng madun dan mayu ai majaw, galu galang ngu na shingdu labau hpe, ndai gaw du yang n du yang du hkra kagat du wa hku rai nga. Salang nang tsing yung wa hpe, nang tsing ayung ngu mung shamying ai, nang tsing amying yung ngu na mung shamying ma ai. Dai shani hkalup hpam ai masha marai sanit e. Dai shani du sa masha ni gaw marai gade rai ma ta nga yang, sha kaba Robert hte sha kaba Robert jan lawm ai. Sha kaba Robert gaw shawng e, shawng na Robert mama n nga mat le hpang bai sa wa shaloi, Yangon du ai shaloi, Yangon chyinm yin tai kaw na, num jawng na jaw up, mama Alai Bu ngu ai wa hpe bai hkungran la na, Manmaw de matut na lung mat wa re. Dai majaw ndai mama gaw nambat lahkawng ngu na mama rai nga ai. Yang e, sara kaba Robert hte mama lawm ai, sara kaba Hkrawng Hkai hte mama lawm ai. Dai shing na, dai ten hta Buma mare kaw e madung tawn na, Buma mare a kaw ginjaw tawn ai sara hku na gaw sara Tsaw Pe re, sara Ku Hte, sara Shi Kyaw hte kaga kayin sara jan ni, kaga sara kayin ni, kayin ni lawm ma ai. Kayin sara ni marai sanit, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni matu shakut lai mat wa masai. Sasana sara ni rai n du ten hta, kayin sara ni shaning law law ap nawng lai mat wa masai. Dai shani e, Buma mare na sara rai nga ai, kayin sara Tsaw Pe gaw, kayin hku na Chyum laika hti ai, dai hpe e, Jinghpaw hku bai byan dan ma ai. Dai shani, sara kaba Robert gaw muk jau ai, muk poi daw ban hpai ai. Sara kaba Hkrawng Hkai gaw tsabyi nsin daw ai, tsabyi poi daw ban hpai ai. Dai shani hkam la lu ai alu gade rai ta yang, alu lap sanit hkam la lu ma ai. Dai majaw, hkalup hkam ai mung marai sanit, alu mung lap sanit, kayin sara ni mung marai sanit re lam hpe sanit nga jang e yawng anhte chye madum lu na matu chye lu ai re. Dai majaw, anhte kanu kawa gaw, grai anhte hta e, anhte Wunpawng amyu sha ni matu, grai manu dan dik ai, anhte Wunpawng amyu sha ni chyeju madu, shagrau sha-a ging dik ai, kaji kawoi ni kaw na nga pra yu hkrat wa ai, kashu kasha re ngu lam hpe e, chyeju dum ging ai, aru arat re ngu lam hpe e, shawng nan gam hpaw hku na tsun yu ai re. Ndai lam hpe 1882 ning Baptist Missionary Magazine kaw e mungkan ting chye hkra shana shawa dat sai re. 1902 ning April shata 14 ya shani, dai nang zing ayung hte, salang nang zing ayung hte lazum, nang zing alum hte, nang zing ayung hte lazum kaw lum a shadang sha, shayi sha rai nga ai, nang zing hka jan ngu ai hpe, sha kaba Zau Tu hte, sha kaba nang zing hka jan gaw shangai shapat dat masai. 1902 ning April shata 14 ya shani, Gauri du kasha, sha kaba Lahpai Zau Tu hte, sha num kaba nang zing hka jan gaw, Hkristan dinghku nnan de masai, de mahka kasha ni rai nga. Madoi kasha nang zing doi wa ngu gaw, sha kaba E Byu a kanu rai nga ai, sha kaba Jak Gun ni, du kaba Maran Brang Seng a kawoi dwi rai nga ai. Shi gaw shan lahkawng gaw kashu kasha 12 shaprat ma ai. Dai kaw na marai masum nga mat ai. Gam lu la marai masum nga mat ai. Nga mi mahkra gaw kasi yu la mai hpa, Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la lai mat wa masai hpe mu lu ai. Shawng nnan e, sarama kaba asuya magam gun ai lam hta mung, aya ni grai kaba hte arawng aya grai lu hku na hkam la lai mat wa masai. Grai magam gun ai lam hta mung, grai ningtawn ai hku na galaw gun hpai lai mat wa masai. Sha num kaba Lahpai Lang Bang dai gaw, dai ni anhte hte nang kaw n nga ai, anhte shadang lahtaw Zau Gun hte shadang lahtaw Shan Lum ni a kake kawe ni rai nga mali ai re. Du kaba Hkun Nawng, du kaba Hkun Nawng gaw, 1932 ning hta e, Myitkyina kaw e, Kachin pyi ne hpaji du, Jinghpaw Mungdaw hpaji du hku na galaw lai mat wa ai. Mandalay, Pyin U Lui hpyen dakkasu, tsit dakadu hpe mung, du kaba hkundawng hku na, shawng nnan hpaw ning di lai mat wa sai lam hpe e, labau kaw e mu lu ai hku re, asak gut gu ai ten du hkra, grai shakut shaja lai mat wa sai, anhte kaji gaw ai langai mi rai nga ai. Bai langai mi gaw, sara num kaba Lahpai Lang Doi, dai ni anhte a kanu kawoi a kanu rai nga ai. Shi gaw, shi a nungding numtau gaw, sara kaba Maran Doi wa, zinlum bum na jawng kaba re, sarama Lang Doi mung, jawng sarama galaw na, shan grai shakut lai mat wa sai lam hpe e chye lu ai. Bai langai mi gaw, du kaba Shan Lum, dai gaw, Jinghpaw Mungdaw a mung madu mung galaw lai mat wa sai. Myen mung yup tung jahpan dap a kaw mung galaw lai mat wa sai. Nau hpang chyum America mungdan kaw e nga mat ai. Bai du wa Lahpai Zawng Nyeng aye pai re. Dai aye pai gaw, dai ni nang kaw n du sa ai, anhte kanu kana rai nga ai, Lahpai Jan, Lahpai Lang Kai a kawa rai nga ai. Bai, sara kaba Reverend Lahpai Zau Yaw, sara kaba anhte yawng chye ai. 1939 ning, oh, sarama kaba Lahpai Htu Raw naw nga mai. Sara kaba Lahpai Htu Raw gaw, Wunpawng amyu sha ni hta e shawng ningnan maigan de hpaji shawng sharin ai, Jinghpaw amyu shayi, ningshawng amyu shayi, hpaji chye dik ai amyu shayi langai mi re, Myen lahta tsang jawng kaw e, lahta tsang jawng sarama galaw ten hta e nga mat ai re. Bai, sara kaba Reverend Doctor Lahpai Zau Yaw gaw, 1939 ning January shata kaw nna, Kut Hkai Chyum Jawng kaw e aten chyen sara galaw ai, 2007 ning March shata 29 ya shani du hkra, Karai Kasang magam gun hpe e, shaning 68 ning tup, hpunda hkap mangan nga hkra, atsam htum, woi awn shakut lai mat wa sai, anhte kaji kawa rai nga ai. Chyum Jawng up galaw ai, Kut Hkai Hpung a hpung up galaw ai, Sa Ga Za amu madu hpe lahkawng lang galaw ai, MBC, Myen mungdan Jinghpaw, Myen mungdan Hkalup Hpung a ningbaw mung galaw ai, Manmaw kawan sara mung galaw ai, 1977 ning jaw masat poi ningbaw ni mung galaw lai mat wa sai, ndang tsun ai i, grai law ai. Grau na, ngai a nye nu reng nu yan wa hpe mung, sara kaba Zau Yaw hkungran da ya re, dai majaw ngai dai ni ndai labau lu hti hpe ngai grai arawng la ai, grai kabu chyeju dum shagrau nngai law. Bai, sara kaba du wa Lahpai Zau Awng. Dai gaw, anhte kanu kana rai nga ai, anhte a jan munggu lahtaw nang yun a kana shawng munggu nang ja hpe la ai, du wa Lahtaw Zau Awng re, Myen mungdan kaw e, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta kadai mung rat n lu ga ai, သစ်တော ညွှန်ကြားရေးမှူးချုပ် ngu ai, Myen mung nam kawn dap daju du kaba mung galaw lai mat wa sai. Bai, sara num kaba Maran Seng Dawng, ndai gaw jawng sara num re, anhte nang kaw kalang lang sai, Reverend Lazum Tu Ja kanu majing rai nga ma le ai re, ndai zawn e, anhte kaji kawa kashu kasha ni, dai ni du hkra n htum hka yan, lui nna, galu kaba ngan kang gan ga wa sa mat wa lam hpe e, anhte kasi hku na mu mada lu nga ga ai. Sara kaba Lahpai Zau Tu a lam hpe bai tsun ga nga yang e, sara kaba Lahpai Zau Tu gaw, Gauri du kasha re, Gauri amyu sha ni hta shawng ningnan hkalup hkam la wa rai nna, Gauri amyu sha ni hta shawng nnan hpaji chye ai wa mung rai nga ai. Anhte KBC mungkan hta e, nambat lahkawng sari lu hpung up ta mara aya hkam la ai wa mung rai nga ai. Nambat langai gaw kadai rai ta nga yang, 2001 ning December shata 12 ya shi, sara kaba Damau Naw gaw shawng ningnan hpung up aya tang la lu ai. Nambat lahkawng gaw sara kaba Reverend Lahpai Zau Tu re, ndai kaw e ngai hku na mu mada lu ai gaw, sara kaba Zau Tu ai labau kaw ka da hte e, KBC labau kaw ka da nhtoi ni wa shut shai taw nga ai, gara mahtang hpe madung la ra kun, ndai hpe e, anhte KBC de e, atsawm sha naw, ndai hpe labau re majaw, n mai shut ai, ngu hpe mu mada lu ai. Labau kaw gaw gara hku mu lu ta nga yang, 1914 ning April shata 24 ya gaw e, sari lu hpung up aya dang la ai, nga na rawng ai. KBC labau kaw gaw, 1906 ning September shata 30 ya nga na rawng ai. Gara hku wa rai rai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta e, nambat lahkawng sari lu hpung up aya dang la ai kaji kawa re ngu lam hpe mung tsun mayu ai. Nambat masum ngu na gaw, pang hta gaw sara kaba Lashi Naw, sara kaba Nhkum Zaw Mai, sara kaba Labya De, sara kaba Zau Nawng ni gaw, 1915 ning May shata 15 ya shi sari lu hpung up aya lu ai. Dai majaw, ndai kaji kawa ni gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a hpu shawng hpu ba sara kaba ni, anhte a ninghtoi tai let mat wa sai ni re, ngu lam hpe mung tsun mayu nngai re. Sara kaba Zau Tu gaw i, sa sara sara kaba ni hte takyin dun nna, shi gaw sa sara lam hta majen chye lai mat wa sai. Laika sharin jawng ni law law hpe hpaw kau da ai, Inglik jawng du hkra shi hpaw ai, Wuga hpung 14 hpe e hpaw kau da ai, hkai lu hkai sha lam ni, kaga, sara kaba Olai Hen Sin a masat dingnu gaw gap ai lam ni, amyu sha lam yan, amyu matu mara lam mahkra hpe tang di lu jam shakut lai mat wa sai hpe mung mu lu ai. Bai nna, 1927 ning March la 27 ya, shana de 1700 ten hta e, anhte Jinghpaw laika hpe lu la, Chyum laika hpe lu la ga ai. Chyum mawp ai hpe lu la shaloi mung, chyalu la sai law, ngu na kyu hpyi na sha, sha damau na ta hta ap ya ni. Tara shang, Chyum laika komiti hpaw na, Chyum laika lu la sai lu na matu, American sasana ginjaw hte e, tara shang komiti hpaw na, Chyum laika hpyi shawn ai hta e marai matsat lawm ai. Dai Chyum laika hpyi shawn ai komiti marai matsat kaw e, sara kaba Zau Tu gaw ningbaw tai nna, Chyum laika hpe e hpyi nna, anhte Chyum laika hpe lu la saga ai re. 1930 ning kaw e, Mai Hkring kaw galaw ai, lahkawng lang ngu na KBC mung shawa zuphpawng kaw e, Chyum jawng n lung yang n mai sai, anhte Myen hku Chyum jawng lung na, Myen hku hkaw ka da hpe, Jinghpaw hku bai ga yang gaw, bai hkaw yang gaw tang n du dum ai, dai majaw, Jinghpaw hku nan ka ai, Jinghpaw hku nan hkaw ai Chyum jawng ra sai, ngu na, Chyum jawng sara, Chyum jawng hpyi na matu, shanhte taw tai masai. Dai shaloi, Manmaw ginwang na sara Zau Tu, Sanmung ginwang na gaw sara kaba Labya De, Myitkyina ginwang na gaw Hpaji Tu Maran Robin hpe san nna, 1930 ning October shata hta e, Yangon Hku Shin Jawng Wang kaw e, Chyum laika jawng hpe e sa hpyi masai. Dai shaloi e, Chyum jawng hte seng e gaw, sara kaba Wyatt re, MBC ginjaw hte seng na gaw, sara kaba Cheney ngwi wa re. Dai shan kaw e Chyum jawng hpe e, grai nden marai hte i, nden mung grai ja ai sara kaba Zau Tu gaw, nden marai hte e, Chyum jawng hpe n lu yang lu hkra, hpyi manoi la nna, Chyum jawng hpe dai ni hpaw hpang wa lu na, ndai ram anhte galu kaba wa lu saga ai re. 1932 ning, 1923 ning hta e, Nam Hkam kaw sara kaba Sawt gaw shawng ningnan Chyum jawng hpaw chyam yu ai. Dai hpang, 1932 ning September 7 ya shani hta e, Manmaw kaw e sara kaba Giles gaw shawng ningnan Chyum jawng hpaw lai mat wa sai. Dai hpang, 1934 ning April shata 15 ya shani gaw, Kut Hkai pa de bai hpaw ai. Kut Hkai Chyum jawng wang hpe gara hku hpyi la ta nga yang e, sara kaba Sawt hte sara kaba Giles gaw, Samzaw wa ni kaw e lamu ga hpyi shaloi, lamu ga eka 23 lu hpyi la ma ai. Dai lamu ga 23 kaw e dai ni Kut Hkai Chyum jawng, Kut Hkai nawku Htingnu hpe gaw gap shachyaw da lu saga ai re. 1966 ning June shata 6 ya shani, Kut Hkai Chyum jawng hpe e, Nawng Nang Chyum jawng de e, bai madung hku na bai wa hpaw jat ma ai re. 2001 ning November shata 10 ya shani, sara kaba Reverend Lahpai Zau Tu a masat, Hpaji Sawk Gin Dai ngu na, nta kaba grai hkrit hkam ai nta kaba hpe e, shagrau ai hte hpawn dingshawn shang lu masai hpe e, chye lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte e, Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai hku na, asak hkrung, lam wenyi shawng tai ni hpe gaw, Karai Kasang mung tsaw ra ai, masha hku na mung tsaw ra ai hte shagrau sha-a hpe hkam la hpe mu mada lu ai. Ga shadawn, Kut Hkai Mare Hpung kaw e, Myen mungdan ting kaw kaba dik htum ai nawku Htingnu gaw, sara kaba Reverend Doctor Lahpai Zau Yaw hte, jan sha num kaba Maran Lang Seng a masat Htingnu hpe e, dai ni mu lu nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang shagrau ai lam re ngu lam hpe e chye lu ai. Gade ram anhte amyu sha ni sha tsaw ra ai ni, sa sara sara kaba ni mung grai tsaw ra ai kaji kawoi ni law law byin tai malet wa masai. Sara kaba Ola Hanson, Chyum laika hte laika galaw ya wa i, nsa hti wa mahka e, hpa tsun a ta nga yang, nsa hti wa na sha rai sai. Nsa hti wa shaloi e, Damau naw, Lashi naw, Zau Tu, Zau Na Mai, Labya De, nga na ndai sara kaba manga a mying hpe gang nna nsa hti mat wa re. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang gade ram tsaw ra ai ngu hpe e sakse hku na mu mada lu ai re. Bai sara kaba Zau Tu gaw amyu sha lam yan hta mung grai shakut lai mat wa sai re. 1924 ning December shata 29 ya shani kaw na, 1925 ning January shata 1 ya shani du hkra, 4 ya tup Yangon mare kaw e Hpaji Tu Maran Robin hte sara kaba Reverend Lahpai Zau Tu gaw, Manmaw hte e Myitkyina na du salang ni, dat kasa ni, marai 55 hpe woi sa na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a hkaw hkang, lu mai ai ahkaw hkang kru hpe sa hpyi lai mat wa masai. Dai gaw hpa ni rai ta nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Jinghpaw mungdaw n re, Jinghpaw mung hpe sa hpyi ma ai. Lahkawng gaw hum ru ngu ai, tinang mungdan hpe tinang up hkang na ahkaw ahkang hpyi ai, dai ni du hkra hpyi taw nga n lu shi i, hpaji dap, hkamja lam dap, sut masa, hkai lu hkai sha, ndai kru hpe e sat hpyi ma ai, rai timung, yawng gaw n lu ai, lagaw lam, lagaw hpyen dap i, htilin dap i masum hpe gaw hpaw ya malai mat wa masai hpe e chye lu ai. Dai ni Jinghpaw mungkan hpe yu dat yu shaloi e, anhte Jinghpaw Wunpawng hpe yu dat yu shaloi, hpung up aya ban masum ni gaw, ngai na ga gaw, i dai ni du hkra ngai sawk sagawn le, Jinghpaw ling hte sa ngai ram ram hti ga rai timung, hpung up sara ban masum ni gaw, sara kaba Zau Tu a kasha ni, sara kaba Labya De a kasha ni sha, hpung up sara ban masum re hpe e labau hta mu lu ai. Sara kaba Zau Tu, sara kaba Zau Yaw, sara kaba Hkun Gam, i, sara kaba Labya De, sara kaba Tu Lum, sara kaba De Ja, ndai hku rai nga ai, ndai gaw Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni hpe hkam la nga ma ai. Bai nna, ningrum ningtau jan rai nga ai sara num kaba Nang Zing Hka Jan gaw, sara kaba lagaw lata tai na hpang hku na van nawn ya wa re. Sara kaba gaw gumra shi hte sasana galaw ai i, gumra shi, shanhte nta na gumra shi hte sasana sara kaba ndai wora mare, ndai mare de lusha ni htaw ai, amyu myu galaw ai. Dai shaloi sara kaba Nang Zing Hka Jan gaw, Sinlum kaw e, jawng ni shachyaw, jawng ni i, jawng up sara ma kaba galaw na, shi gaw hpaji sasana hte e shi hpang kaw na shingdep shingtau ai hpe mung chye lu ai. 1918 ning kaw e, Germany majan ngut ai nhtoi hpe e masat la nna, dai shaloi Sinlum bum kaw manau kaba dum ma ai. Dai shaloi, dai ten hta e Inglik asuya ni up hkang ai ten re majaw, Sagai Munggi du wa gaw, sara kaba Nang Zing, sara num kaba Nang Zing Hka Jan hpe ja na yi hte, i, mying kaja dazik ni hpe mung, lakmat ni hpe mung shagrau lai ma sai hpe e chye lu ai. Dai ni gade ram mayat maya wa ma ta nga yu shaloi yu e, Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw, shaman chyeju law law hpe ban sarit hkam la na nga hte maren, dai ni shaning 130 ning laman hta e masha ban sarit tai sai. Anhte amyu sha ni, anhte nga yang ban mali sha naw re, anhte wa, an nau ni, anhte kanam ni, ban masum sha naw re hku rai nga, kanam ni a kasha ni ban mali. Ya, anhte kaji koi ni gaw ban sanit, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta gaw ban sanit gaw grai galu sai, labau shang ai dinghku masha ni rai ma ai. 1975 ning December shata 25 ya Christmas nhtoi hta e, sara kaba Reverend Lahpai Zau Tu gaw asak 106 ning kaw e nsa hti mat wa ai. Dai ten hta e, shi a aru arat ni, shi a sai ayu arat ni gaw 193 rai taw nga sai hpe chye lu ai. Dai ni sara kaba n nga mat ai 37 ning rai sai masha gaw, shi a aru arat ni gaw 300 jan a gaw n yawm na sai, 300 lahta de rai na sai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na n daw n hta hkam la lu ai shaman chyeju re ngu lam hpe nang kaw e anhte hku na kasi yu la mai ai lam hte hpawn, ndai labau hpe e galu galang ngu na sang lang tai nga hku re. Bai nna, myit langai mi ngam kau da i, anhte a sara kaba Zau Tu a kasha La Mahtang n nga mat ai. La Mahtang n nga mat ai shaloi e, dai ni anhte e kanau rai nga ai, atawng hte abawk myem ni, Kuwin Tin ni a kanu a kawa, Doctor Lazum Brang a kawa, Duwa Lazum La Ring hpe e, kasha La Mahtang n nga mat ai majaw, grai myit n pyaw taw ai ten hta e, Doctor Lazum Brang a kawa hpe e, Ma La ngu na bai mying la na, grai tsawra ai hte, dai ni du hkra i, dai ni du hkra nta masha ni yawng du sa wa ai. Ndai gaw, sara kaba Zau Tu a amyu matu mara aru arat ni re ngu lam hpe e, ndai gaw e shawng nan tsun yu ai re. Ndai zawn e, amyu sha ni labau lungba hta e malap n lu mai ai, makam masham grai kaba ai dinghku masha ni lam hpe e tsun lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe hta mung, matron madang du hkra kadai nau n nga ai, anhte kanu lam hpe tsun lu ai majaw, ngai hku Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai majaw, anhte hku na mung, ndai zawn e dinghku masha ni hpe anhte arawn alai la, kasi yu la, kanai ga na, shawng lam de sa wa yang e, anhte mung shanhte zawn e galu kaba, shanhte hku na ram n rai timung, dang di lu jang gaw, anhte Karai Kasang shaman chyeju jaw na re ngu lam hpe e, tsun let, ndai lam bang hpe e hpungdim dat nngai. Dai majaw, ndai ten hta e, Japan kaw du shang taw nga ai kasha kanam kashu ni hte, lu sai baw ba, mayu dam a kahpu kanau makying jinghku ni, dai ni ndai kaw tsawra myit kaba hte sa du shang lawm shajang ai, makying jinghku hpung masha ni yawng a gawng malai, anhte kanu kawa ni hpe e, chyeju dum hkungga ai hku na mung, anhte kanu kawa hpe e, hpang jahtum chyeju dum masat masa hkungga lara shagrau sha-a ai hku na mung, dai ten hta e, anhte kanu kawa a labau ginsi gadun hpe e, shagrau masat hti na nngai law. Ndai kaw e, ga si loi li shut ai lam ni hpe mung mu lu ai. Salang hpau yu tu lum jan, tsi sara num kaba, matron Maran Bawk asak 75 ning a labau ginsi gadun. 1937 ning, April shata 17 ya shaning kaw na, 2012 ning, February shata 20 ya shaning du hkra, shangai wa ai lam. Tsi sara num kaba matron Maran Bawk gaw, sara kaba usa Maran Doi Wa hte sara num kaba Lahpai Nlang Doi yan a shayi sha lu rai nna, 1937 ning, April shata 17 ya, bai 6 ya shani, Jinghpaw Mungdaw, Manmaw Ginwang, Sinlum Pangmu mare e shangai wa ai wa rai nga ma li ai. Kana kanau ni, langai, sara num kaba Maran Hkawn Lum, hte sara kaba Reverend Bum Yang Isak, sara kaba nang gaw e anhte kahpu kanau rai nga ai, Salang Bum Yang Hkaw Ying a kawa rai nga ai, KBC a mu madu ndai lai mat wa sai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta e English chyum jawng gaw e shawng sa lung ai mare sanit re nga hpe anhte chye lu ai, dai kaw lawm ai wa re. Lahkawng, sara num kaba Maran Htu Bu hte Du Wa Labang Naw. Masum, sara num Maran Kai Ling hte Du Wa Jawn Gaw Lu Gam. Mali, sara num Maran Hka Tawm hte U Hla Htun. Manga, Salang Maran Naw San hte sara num Kamaw Roi nga mat masai. Yawng marai manga rai nna, shi hte rai yang marai kru rai nga ma li ai law. Hpaji sharin ai hte hkalup hkam la ai lam. Sara num kaba matron Maran Bawk gaw, Sinlum asuya lahta tsang jawng kaw, jawng kaji kaw nna tsang jahku du hkra hpaji sharin hkam la sai. 1955 ning kaw na 59 du hkra, Yangon mare kaw nursing hte midwife tsi hpaji hpe sharin hkam la nna awng lakmat lu la sai. 1950 ning daram hta, kaji Pangmu Du Wa Reverend Lahpai Zau Du a lata hta myi malai hkalup hkam la sai. Asuya maga magun ai lam. 1959 ning August shata 1 ya shani kaw nna, Myitkyina mung shawa tsi rung kaba kaw tsi sara num hku nna bungli shang bang sai. 1965 ning kaw na 67 ning du hkra, Kamai mung shawa tsi rung kaw maga magun lai mat wa sai. 1967 ning kaw na, 1995 ning du hkra, Myitkyina mung shawa tsi rung kaba kaw bai galaw ai. Dai ten hta Blue Staff, Sister, Matron tsang hte tsang galaw lai wa sai. 1995 ning kaw na 96 ning du hkra, Namdu mung shawa tsi rung kaw magam gun lai wa nna, asak hpring pension la sai. Sara num bungli hpe kangka ai hte 37 ning tup mangan nga hkra atsam htum ap nawng gun hpai lai mat wa sai. Dai hpang, Myitkyina yan ji awng nta kaw hkring sa nga let, Mi Min Greek Private dinghkrai tsi rung gawk kaw e, 1996 ning kaw na 2001 ning du hkra shang lawm gun hpai lai mat wa sai. Dinghku di ai lam. Sara num kaba Matron Maran Bawk gaw, 1960 ning May 5 ya bat 4 ya shani, Wa Shawng Buga Hkalup Hpung nawku htingnu kaw, sara Hpau Yu Hka Tawm hte jan dashi pri yan a shadang sha Hpau Yu Tu Lum hte Reverend Adi Htawm a lata hta hkungran ga shaka la nna, Hkristan dinghku ningnan gawde la lu sai. Kashu kasha ni, langai, Salang Hpau Yu Gam Maw hte jan Jang Maw Hkawn Bu. Lahkawng, Salang Hpau Yu Nawng Tsaw nga masai hte sara num Maran Ja Ra. Masum, Salang Hpau Yu La Seng hte jan Jang Ma Kai Seng Pan, kashu David Mun Awng, dai ni anhte hte rau rai nga ma li ai. Mali, sara num Hpau Yu Lu Yung hte Salang Maji Brang Seng. Kru, jan Hpau Yu, manga, Hpau Yu Tu Myat hte sara num Gareng Hkawn Bu. Kru, jan Hpau Yu Kaw Bu hte Salang Bik Lau Lum Dau, yawng marai kru rai yang e, shi kashu kasha ni kru re, kashu ni gaw marai 13 yawng hkun nga ka da rai timung, 19 rai nga ma li ai. Madu Yesu hta yup pyaw mat wa ai lam, 2010 ning kaw nna malap mali re ai ana Alzheimer byin wa nna, kashu kasha dum nta masha ni dang di dam dep lu ai daram, Karai Kasang Wa kaw akyu hpyi manoi let, atsam htum shakut shaka si si nga ai ten, 2012 ning January shata kaw nna, kan machyi ana mung bai sawng jat wa ai majaw, Myen munsi gawk kaw kan ga lajang la sai. Rai timung, hkumhkrang n-gun grai yaw mat wa ai majaw, mai tsai wa lu na lam nga wa sai. 2012 ning February shata, dakawm laika hkum shut ai, February shata 20 ya, bat 1 ya jahpawt, 2000 minit 40 ten hta e, shi prat tu myi mada ala kam hpa let, tam shakut lai mat wa sai, sumsing mungdan Madu a lahpyen shingyip kata hta yup pyaw hkring sa bun doi mat wa sai rai. Kasi la mai ai lam ni, langai, sha num kaba mai htawn maran bawk gaw, kridung jai ngang ai makam masham myit kaba rawng ai. Lahkawng, kraw hkrat kashu kasha dum nta masha ni hpe bau maga ai lam ni hta ra n rawng hkra, lanu lahku bau maga chye ai. Masum, nawku makam masham lam hta numhpung hpawn mung gun hpai lai mat wa sai. Mali, bungli magam magun nga ai ten ni hta kangka htep lahti myit galu kaba ai hte galaw gun hpai chye ai. Manga, tinang a lahta na ni matsun ai hpe rit kawp tara hte hkrang gun hpai chye ai wa re. Kru, mayu dam a kahpu kanau makying jinghku ni yawng hpe Hkristu a tsawra shawang myit kaba hte woi awn zinlum pawn ba chye ai wa re. Sanit, machyi makaw ru yak hkrum nga ai ten ni hpe myit galu kaba tsawra shawang myit hte myit maju jung yu lakawn tsi tsi lajang ya chye ai. Matsat, ru sai baw ba, sai daw sai jen, kahpu kanau makying jinghku manaw manang ni yawng hpe myi man lata rap sha let, hku hkau tsawra myit madun chye ai hte, Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai kasi kaja Hkristan dinghku num langai mi hku na asak hkrung lai mat wa sai rai. Labau ka mazing lajang ai, ngam nga ai dum nta masha ni myit chana, labau shagrau masat hti ai shi Bam Baw Hkawng nan shaban grai chyeju kaba sai. Ndai zawn rai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a na labau ginshi ni hte e, grai manu dan ai lam hpe anhte hpe sang lang dan ai zawn, anhte kanu kana tsawra hkungga ai sara num kaba Matron Maran Bawk a labau ginshi ni hpe e, myit galu galang hte e sang lang dan ai anhte kanu kana Sarama Bam Baw Hkawng Nan hpe grai nachying chyeju dum ai lam tsun mayu nngai law. Ndai hkying ten hta e ngam nga ai dum nta masha ni a matu, akyu hpyi ya na matu, anhte hpung up sara kaba Lazup Dawk Hkawng hpe hkungga lara let saw shaga dat ai law. Anhte myit mang shapawn let tsaw htum ai Madu Karai Kasang kaw na shalan shabran ai akyu hkam la u ga. Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte a kanu kana, Hpau Yu Jan Maran, Sarama kaba Maran Bawk a shingam tawn da ai, kanu hku dum nta masha ni yawng a matu anhte akyu jawm hpyi la ga. Tsaw htum ai, asak hkrung ai Madu Karai Kasang anhte a Wa e, nang anhte hpe tsawra ai hte dinghta mungkan ga kaw hpan shalat da majaw chyeju dum ai law. Hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe hpan ngut nna, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ya ai Karai Kasang re majaw chyeju dum ai. Karai Kasang chyu sha asak hkrung ai wenyi jaw ya nga ai. Wenyi chyu sha asak jahkrung ai hkumhkrang hpa lam nla lam mungga kaw anhte hpe shadum da sai majaw chyeju dum ai. Wenyi e asak jahkrung tawn da ai ten daw hta, sumsing lamu Karai Kasang Wa a sharawng awng ai lam hta, myit mang chye na, shamu shamawt hkawm sa, salawat chye lu na ahkaw ahkang jaw majaw chyeju dum ai. Rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta anhte n dep lu ai sha, Karai Kasang a shatawng shada da ai lam hta e ningra mat ai ni law law rai sai, anhte hpyi nem tawng ban ai law. Anhte yubak mara madun yang mayang yubak tsawp gaw raw dat kau Madu nang re chyeju dum ai. Dai ni Madu Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ndai ten daw hta e akyu ara jawm hpyi mayu lam nga nga ai. Anhte tsawra hkungga ai anhte a kanu, kana, kawoi rai nga ai, Hpau Yu Jan, Sarama kaba Matron Maran Bawk, asak 75 ning aten ladaw hta e, Madu Karai Kasang Wa nang woi la sai. Myitkyina dum nta kaw e nga nga ten daw hta February 20 ya shani nang Wa woi la mat sai re majaw, ngam nga Koniku dum nta masha ni yawng hte hte makying jinghku ni, lawu lahta, mayu dama yawng hte hte, kamsham ai hpung masha yawng hte, yawn hkyen ai hkrum taw nga kaw na, shalan shabran ai chyeju lu la mu ga, myit mada let anhte akyu ara jawm hpyi nga ga ai law. Anhte akyu hpyi nsen, sumsing lamu Karai Kasang Wa man hta hkat hkrang u ga, manam pyaw shagu hkungga byin tai u ga, hkap la na shaman ya mi law. Madu Karai Kasang Wa e, nang chyu sha, anhte hpe ga sadi jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Nanhte marai hkawng masum myit hkrum mang rum nna, nye myit ningsang gang let kyu hpyi ma yang, dai hpawng hta ngai lawm na, nanhte hpyi mahpyi mahkra hkap la madat shaman ya na ga sadi jaw Madu mung nang rai nga ai. Dai ga sadi hpe mung anhte hkrak sha kam saga ai. Kam ai hte maren anhte tsawra hkungga ai, anhte a kanu kana, Sarama kaba, Matron Maran Bawk a wenyi hpe nang Wa dawm la sai re hte maren, shi a wenyi hte rai timung, Karai Kasang Wa a chyeju htep rai u ga, shi shangam tawn da ai Koniku dum nta masha yawng hte, sumsing lamu Karai Kasang Wa kaw na, shinggyim masha ni n lu jaw ai, myit ngwi ai, myit pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, shalan shabran ai chyeju salami hkam la lu u ga, myit mada let anhte kyu hpyi ga ai. Hpyi ai hte maren hkap la madat shaman ya sa na ngu na kam ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, dai hta grau nna, ndai ten daw hta matut nna kyu hpyi mayu ga ai. Ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai. Nanhte n dang myit hkawn ai lam, sungla lam mahkra hpe chye na shangun na ga sadi jaw ai Madu mung nang re. Dai ga sadi hpe anhte teng sha kam ga ai. Ga sadi hte maren, ga sadi jaw sai hte maren, ga sadi hpe shadik shatup lu Karai Kasang re chyeju dum ai. Anhte mungkan shinggyim masha ni rai ga ai majaw, marai langai hpra, tinang a lam pyi anhte n chye ga ai. Masha ni a lam chye na matu anhte grai yak la nga ai. Tinang asak gara hku rai na hkrung taw nga hpe pyi anhte n dang chye ga ai. Tinang asak hpe mung anhte n lu madu ga ai. Asak jaw ya Madu Karai Kasang rai nga ai. Asak hpe e bai dawm la lu Madu Karai Kasang re. Rai timung, Madu Karai Kasang Wa e, anhte gaw tinang a asak hkrung lam hpe grai chye zawn zawn rai nna e, asak hkrung kau ten ladaw law law rai sai. Asak jaw ya Karai Kasang hpe malap mali kau ten ladaw law law rai sai. Madu Yesu myit ningsang hta anhte hpyi nem tawngban ai law. Madu Karai Kasang hpe grau nna chye dum chye hprang wa lu na matu anhte hpe lam woi ya mi, shadum jahprang ya mi. Dai ni ndai ten daw hta anhte a kanu kana rai nga ai, Sarama kaba Maran Bawk a myit dum kyu hpyi ai a marang hta Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe grau grau hkam la lu mu ga. Madu Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu a marang hta e, myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ya ai ahkaw ahkang anhte lu la sai. Mungkan shinggyim masha ni yawng hte hkrit tsang ai gaw, si du hpe rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang manga kau nna, hkrung rawt wa ai ahkaw ahkang madun dan sai, chyeju dum sai. Dai rai majaw, Madu Karai Kasang Wa e, anhte hpe e, myit mada shara n nga sai shinggyim masha ni hpe myit mada shara jaw ai Madu nang rai nga sha n-ga, nanhte myit hkum ru mi, nanhte hpe ngai ngwipyaw ai lam jaw ya masade ai. Mungkan ga na ni jaw zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit ngu nna, Madu Yesu Hkristu num htet ai mungga, dai ni jang nan, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte a kaji kawoi, kawoi dwi rai nga ai, Matron Maran Bawk a shangam tawn da ai, kaw ni hku dum nta masha ni, mayu dama yawng hte ntsa hta ndai mungga dik wa u ga akyu hpyi law. Dai ni ndai kaw sa du zup nna, shalan shabran ai mungga sa hkam la nga ai anhte mareng e hpra ntsa hta mung, shada da shalan shabran ai chyeju hkam la mu ga ngu na n-gun jaw hkat taw nga mareng e hpra ntsa hta, sumsing lamu Karai Kasang Wa kaw na shinggyim masha ni pyi n lu jaw ai laklai mauhpa chyeju matut na hkam la lu mu ga shaman ya mi law. Dai ni anhte labau ginshi lam hte seng na mung anhte na la lu sai. Anhte a kanu kana labau ginshi sha n-ga, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ting a labau ginshi mung anhte na la lu sai. Labau ginshi hti garan ya ai anhte a kanu kana sarama ntsa hta mung chyeju hte jahpring tsup ya mi. Na la ni yawng hte ntsa hta mung chyeju hte hpring tsup mu ga law. Anhte madat ai shaloi pu ba mat ai zawn hkam sha na re, rai timung akyu pru ai lam rai lu ga. Madu Karai Kasang Wa e chyeju hte hpring tsup mu ga, anhte kyu hpyi ai. Ya ndai ten hta e anhte grau nna kyu hpyi mayu lam nga gaw, kashu kasha ni, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai, anhte a kanu kana shingam tawn da sai, rai nga ai kashu kasha ni yawng a matu akyu hpyi mayu ga ai. Hpau yu gam maw hte e jan, jangmaw hkawn bu, dai rai na e, Madu Yesu woi la mat sai nga hpau yu nawng zaw hte maran, sarama maran jara hte dum tam sha ni a matu kyu hpyi mayu ga ai. Salang hpau yu laseng hte e, hpau yu jan, jangma kai seng pan, yan nu wa ni a matu mung kyu hpyi mayu ga ai. Sarama hpau yu lu yung hte salang maji brang seng, yan nu wa ni a matu mung kyu hpyi mayu ga ai. Salang hpau yu tum yat hte e, sarama kareng hkawn bu, yan nu wa ni a matu mung kyu hpyi mayu ga ai. Hpau yu kaw bu hte e, salang bik loi daw lum, yan nu wa ni a matu mung kyu hpyi mayu ga ai. Yawng hte kasha ni marai kru hte, Madu Karai Kasang Wa e kashu ni marai 13, kraw hkrat, kashu kasha yawng hte marai 20, shanhte yawng a matu Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga law. Madu Karai Kasang Wa e, yawn hkyen ai kaw na, kabu gara chyeju de galai bang ya mi. Anhte a myit mada shara Yesu Hkristu hta rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa sai re majaw, anhte myit mada shara lu ai ni rai ga ai. Anhte dinghta mungkan ga kaw e na e, lani mi na nhtoi hta kawt lai mat na ni hkrai re, rai timung, myit mada shara n nga sai ni zawn n re, myit mada shara lu ai ni anhte hpe woi shabyin ai majaw chyeju dum sai. Yesu Hkristu hta makam masham lu shangun ai majaw chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu hta machyi makaw hkrum ai ni mai tsai hkam ja lu chyeju lu la nga ai. Myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ya lu Madu nang rai nga ai. Si mat sai ni hpe e hkrung ai asak jaw ya lu Madu nang re. Htani htana asak pyi gaw jaw ya ai Madu nang re majaw, na chyeju anhte a ntsa hta law la nga ai, ngu nna anhte chyeju dum shakawn ga ai. Dai chyeju mahkra gaw, yawn hkyen hkrum ai kaw na hku dum tam sha yawng hte hte, makying chyung hku lawu lahta yawng hte ntsa hta, ndai mungga dik wa u ga, chyeju hte jahpring tsup ya mi. Dai ni shalan shabran sa du lawm ai ni yawng hte hpe mung shaman ya mi. Buga de nga kaw na hku dum tam sha ni yawng hte ntsa hta shaman ya mi. Anhte a kanu kana, sarama kaba, matron, Maran Bawk a asak wenyi chyawm gaw shi dinghta mungkan ga kaw nga nga ten daw hta, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu asak Madu kaw na yin la hkap la kamsham sai re majaw, shi a asak wenyi gaw Yesu Hkristu lata kaw rai na sai, shi matu anhte hpa n tsang sai. Ngam nga kaw na hku dum tam sha ni yawng, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju chye na hkawn hkrang nna, shut ai hte jaw ai, n kaja de kaja ai, chye ginhka lu ai, wenyi zai byeng ya lu la nna, dai ni anhte na la lu sai labau ginshi, Jinghpaw Wunpawng sha ni hta e, makam masham lam hta e, labau lu ai amyu kaw na, aru arat kaw na hkrat wa ni rai sai hte maren, grau na makam masham lam hta kri dung ai makam lu la nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe sharawng dan lu kaw na hku dum tam sha ni byin tai u ga shaman ya mi. Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ga law. Amen. Ngam nga ai nta masha ni a matu hkum tsup akyu hpyi ai sara kaba hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ndai ahkying ten hta e, DKBC nawku hpung masha ni hku nna, hpung sen hkum hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu saw shaga dat ai law. Sumsing hkrun lam ngai hkawm wa yang, shani shagu grau hte pru yu, dai bum ningsa ngai sap lu hkra, shani shagu hkri let nga, kamsham myit hte tsaw ai mung de, ngai sap lu hkra, lam matun na, grau saw shara, ning ngai lu na, nye lakawk e lam woi ya ri. Ningsang shara, lam shut lam hta, grau ang kata, kamhpa nna, masha kau mi, shut lam de du, shing saw ai gaw ngai nga nga yu. Kamsham myit hte tsaw ai mung de, ngai sap lu hkra, lam matun na, grau saw shara, ning ngai lu na, nye lakawk e lam woi ya ri. San pra nta, ngai tep lu hkra, grau saw shara, de nat lu wa, sumsing lamu, ningsa de du, lam matun rit ni a matu, kamsham myit hte tsaw ai mung de, ngai sap lu hkra, lam matun na, grau saw shara, ning ngai lu na, nye lakawk e lam woi ya ri. Sen hkum hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn yu ai. Tsawra ai numsha ni hpe chyeju dum ai tsun yu ai. Ndai ahkying ten hta e, anhte a sara kaba, dai ni anhte hpe Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak ni ngai rai nga nngai, nga mungga hpe e, grai n tawn shi yang, anhte hpung masha ni yawng hkra hte ndai bulletin kaw e ka da ai, Chyum mungga hpe anhte rau sha jawm hti ga. Yawhan laika daw 14 kaji 1 kaw na hku, nanhte hkum lu mi, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam mi, nye Wa a nta e nga shara law law nga ai, dai nta e gaw, nga ngu nna ngai n tsun ai nga na n rai. Kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa na nngai. Shing rai ngai wa nna, nanhte a matu nga shara lajang da majaw, ngai nga ma ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai bai sa wa nna, nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Ngai sa wa ai shara de du ai lam nanhte chye na myit dai, ngu mu ai. Shaloi Htawma gaw, Madu e, nang gade sa wa na hti, anhte n chye ga ai ni? Nang kaning rai chye ga ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw du lu na nngai. Amen. Ndai hkying hten hta e, anhte sara kaba hku nna, dai ni na asak hkrung ai mungga hte, nta masha ni hpe shaman shabran yu ga, hkaw tsun na matu, saw shaga ai law. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Anhte tsawra hkungga ai kanu kawe rai nga ai, Sarama kaba, Matron Mara, la mat ai, ngam nga kanu dum nta masha ni yawng hte, yawn hkyen hkrum ai kaw na shalan shabran ai chyeju lu la mu ga, myit mada let dai ni, ndai ten daw hta, Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung, nawku gawknu kata kaw e, myit hkrum mang rum let, makau grup yin na, makying jinghku ni yawng hte hte myit mang shabawn let, anhte akyu hpyi ai lam, nawku daw jau ai lam lamang anhte galaw nga saga ai re. Dai ni, hpa majaw ndai zawn e na e, nawku hpawng de lam galaw ra a ta? N galaw yang n mai ni, ga san na lam nga ai. Nkau mi gaw, kamsham sai re majaw gaw, n yawn ra sai. Masha si mat timung hkrap taw nga ai shaloi hkum hkrap, n hkrap ra ai, ngu nna e, kachyi pyi n mai hkrap ai zawn e, myit la ni mung nga na, rai timung, mungga kaw gaw dai hku gaw n nga ai. Mungga kaw, mungkan shinggyim masha ni dinghta mungkan ga kaw na tawt lai mat ai shaloi, si hkrung si htan hkrum ai shaloi, yawn hkyen hkrum nga ai. Dai majaw, yawn hkyen hkrum ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga, hkum hkrit myit, hkum tsang myit i, ngu nna tsun ai. Hkrit ai, yawn ai, yawn hkyen ai ni hpe shalan shabran ai chyeju lu la na matu, ngai nanhte hpe ngwipyaw lam jaw da masade ai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, ngu nna tsun ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga gaw, mungkan shinggyim masha ni gaw yawn hkyen hkrum chye ai. Rai timung, dai yawn hkyen ai gaw jahtum na shara n re. Dai yawn hkyen ai gaw jahtum n re. Kamsham ai shinggyim masha ni a matu myit mada shara gaw sumsing mungdan hta e nga nga ai. Madu Yesu Hkristu hta nga nga ngu lam hpe shi matsun taw nga ga re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw nga ai ten daw hta e, shi a sape ni hpe kabu gara shiga hku rai nna shi tsun dan ai. Shi hpa majaw Yesu hpe kabu gara shiga ngu nna tsun a ta nga shaloi, Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga kaw du yu wa ai shaloi kaw na, mungkan shinggyim masha ni myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ai. Mungkan shinggyim masha ni gaw shawng na shinggyim masha kaji daju rai nga Adam hte Ewa yan a marang hta e yubak lu mat sai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam re, tara jeyang hkrum na re, ngarai munglam rai na re, myit mada shara n nga mat sai law, ngu nna myit mada shara pyi n lu mat sai, tinang a atsam hte tinang gara hku na mung yubak ngarai kaw na lawt lu na lam n nga mat sai, myit mada shara n nga sai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang mawai la na matu, Kawa Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang sa dagraw shangun ai, Chyoi pra Wenyi hpe dat ya ai, Maria hkritung kaw e Chyoi pra Wenyi hte shangai shangun ai. Dai majaw Maria hkritung kaw e shangai shangun nna, dinghta mungkan ga kaw Yesu ngu nna shangai wa gaw, myit mada shara n nga sai shinggyim masha ni hpe myit mada shara sa jaw na matu re. Dai rai nna e, dinghta mungkan ga kaw e asak hkrung taw nga ai shinggyim masha ni hpe gumlau nat gaw jahkrit shama sha taw ai. Hpa baw hte jahkrit shama sha taw ai ta nga, si hkrung si htan hte jahkrit shama sha taw ai. Dai jahkrit shama sha ai si hkrung si htan gaw balen n rawng mat hkra, Madu Yesu Hkristu gaw si ai, shi hpe lup makoi kau ai, masum ya ngu na hta si hkrung si htan hpe e dang manga kau na bai hkrung rawt wa ai a marang hta, myit mada shara n nga sai shinggyim masha gaw, Si du hpe hkrit taw nga shinggyim masha yawng hte gaw, si du hpe n hkrit ra mat ai. Dai rai nna she, myit mada shara n nga mat sai shinggyim masha gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai a marang hta myit mada shara bai lu la sai re. Dai majaw tsawra ai, dai ni anhte tsawra hkungga ai, sarama kaba, Matron Maran Bawk a shingam tawn da ai kun hku dum tam sha ni yawng hte hte, makying jinghku ni yawng hte mung, dai ni nang kaw sa du tsup ai, shada da shalan shabran hkat taw nga ni yawng hte mung, dai ni anhte n-gun lu la na lam nga ai. Masha gaw she yawn law, hpa majaw yawn a ta? Dinghta mungkan ga kaw e, anhte tsawra ai hkungga ai, ndai sarama kaba, Maran Bawk, Matron Maran Bawk zawn re ai, dinghta mungkan ga kaw anhte hkan tam tim mu sai. Ya anhte a kanau rai nga ai, Hpaw Yu La Seng hte dum tam sha ni, kanam ni i, shi hpe e anhte tsawra ai, naw mu mayu ai. Ngai yawng tsi rung kaw e kaba wa majaw ngai chye ai. Dai majaw gaw, grai tsawra mai ai, anhte a kanu kana re ai. Ya myit labau kaw na hte maren, rai nna, gram tsawra mai ai, tsawm htap ai i, anhte kanu kana rai timung, shi hpe e anhte bai mu mayu ai law, ngu na dinghta mungkan ga kaw hkan tam yang mu sana n re. Dinghta mungkan ga kaw hkan tam yang mu sana n re majaw gaw, kun dinghku dum nta masha ni, kraw hkrat e ma ni yawng hte yawn hkyen ai hkrum ga ai. Dai kaw na dinghta mungkan ga kaw e nga ten hta shi machyi ni hpe shamai ai, kabu hpa hkrai rai sai, myi mu ni hpe myi shamu ya ai, na n na ni hpe na shana ya ai, na bai na ya ai. Rai nna she, ga n chye tsun ai wa hpe ga chye tsun shangun wa ai, myit ru myit tsang hkrum taw nga ai ni hpe kabu gara chyeju jaw lu ai, yawn hkyen taw nga ai ni hpe shalan shaban ai, gara hku shalan shaban a ta? Machyi ai wa hpe shamai sha n-ga, si taw nga ai wa hpe bai sharawt la hte rai nna, kabu shangun ai lam re. Ndai lam hku shi dai hku galaw ngut ai rai shaloi gaw, shi a sape ni gaw, marai 12 re sape ni gaw, gara hku rai sa ta nga yang, e, ndai anhte a sara gaw kadai re? E, sumsing lamu na Karai Kasang a kasha re, hkye la madu re, asak madu re ngu hpe, shi sape ni hpe chye shangun mayu nna, shi nan gaw htani htana asak atawng apa nan re lu, ngu ai hpe madun mayu nna shi gaw, pya zat madun ai zawn zawn rai na i, langai hpang langai galaw madun nna, eyewitness ngu tsun ai, myi hte chyaw sakse mu shangun nna, tsun dan ai hku re. N-gup hte tsun dan ai n law jang, sakse madun ai. Ya anhte mahkawn dan ai hte sha n law jang, pya zat hte bai pya dan, i, dai hku galaw hte maren tatut hkrang shapraw nna galaw mat wa ai. Shaloi masum ning ram tara hkaw mat wa nna, dai hkrang shapraw ngut ai hpang she, Yesu Hkristu gaw shi aten daw du wa ra ai. Shi sa wa na lam gaw, hkrun lam sa wa taw nga ai re. Sumsing lamu kaw na yu wa nna, dinghta mungkan ga kaw sa du sai, du ngut ai hte n ngut ai. Dinghta mungkan ga kaw galaw ra magam bungli tsang hte tsang galaw ngut mat wa nna, jahtum e shi madun ra lam mahkra madun ngut sai nga jang, shi gaw gara de lung ra ta nga, wudang ntsa de lung ra na re ngu hpe shi chye sai. Dai majaw, Yawhan daw kaba 13 ram kaw du mat wa shaloi shi san, shi sape ni hpe san poi san ai, gara hku san a ta nga ai. E, masha ni ngai hpe gara hku mu ma ta? Ga. Shaloi, san poi htai kam ni mung nga le, nkau mi gaw, n kam htai sha myit kaw sha bang da ni nga n ai. E, masha ni gaw, nang hpe e, myihtoi langai ngai re, myihtoi Elia re, hkalup sara Yawhan re nga na tsun nga ma ai e, nga. Yesu n myit dik ai. Hpa majaw, shi kadai re hpe pyi hkrang n chye nga ma gaw. E, rai sa. Masha ni htai ai san poi n awng. Dai hku nga jang, nanhte gara hku mu ma rai. Shaloi she, Petru gaw, Madu e, nang gaw sumsing lamu asak hkrung ai Karai Kasang a kasha, hkye la madu ngu ai Hkristu Yesu rai nga ai law, ngu na tsun jang, ara di rai sa, ndai nan rai sai. Dai majaw, Petru ngu lunghkrung ntsa kaw nye a nawku hpung de sai, ngu na, san poi htai awng ai shi sape marai langai kadai ta, Petru htai awng ai majaw, dai shani kaw nna Yesu Hkristu gaw myit dik mat nna, shi dinghta mungkan ga de kawa shangun dat ai gaw, teng sha ndai nye a sape ni chye masai ngu hpe myit mu myit hkut nna, shi sumsing mungdan de gara hku lung wa na, gara hku shi hpe rim na, Getsemane sun kaw gara hku rim na, dai rai na shi hpe e adup na, zingri na, rai na, wudang ntsa de gara hku du mat wa na, ngu lam hpe, guji guyang, guji guyang, dai hku rai na, bai tsun madun mat wa ai. Dai shaloi she, dai tsun madun mat wa ai shaloi, ndai daw kaba 14 kaw du ai shaloi gaw, Yesu ndai tsun hpang mat wa ai, shi sape ni hpe ndai tsun dan yang hkrak rai sai, hpa n ra sai, chye nan chye masai majaw nga na myit dik ai majaw ndai tsun ai ga rai. Shaloi gara hku tsun a ta? Myit anhte hti ai Chyum laika gaw gara hku nga rai? Nanhte myit hkum ru mi, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam mi. Nye Wa a nta e nga shara law law nga, dai n nga yang gaw, n nga ngut nna ngai n tsun ai, nga na n rai. Yesu Hkristu sumsing lamu de na yu hkrat wa nna, sumsing lamu de bai lung wa na, lung wa nna nanhte a matu nga shara ngai wa lajang na re. Wa lajang ai shaloi, nanhte a matu nga shara n nga ai rai yang, ngai nanhte hpe n nga ngu na n tsun ai gaw n nga na re da. Dai majaw gaw, nga shara wa lajang na matu ngai lung wa na re majaw, nanhte myit hkum ru myit yaw. Nanhte hkum hkrit myit, ne, myit hkum ru myit, hkum hkrit myit ngu tsun ai. Yawn hkyen ai ngu gaw myit ru ai kaw lawm ai, n rai i, hkrit ai kaw lawm ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw na Yesu Hkristu gaw shi sape ni a man kaw na si hkam nna, shi hpe e adup zingri na, kawa ne kahpu kawa i sara n lu mat sai hku rai nna, shanhte man kaw si mat wa shaloi, shi sape ni yawn hkyen na re. Yawn hkyen ai sha n-ga gara hku rai nna tang ai shaloi, kawa n lu mat sai zawn rai na i, bram bra hkawm na hpe n ra sharawng awng ai majaw, nanhte hkum myit ru myit yaw. Ngai nanhte a matu wa nna nta wa lajang na, nga shara wa lajang da na she ngai bai yu nna, nanhte hpe mung ngai nga ai shara kaw nga lu hkra, ngai nanhte kaw bai du nna bai sa woi na she re, ngu na myit mada shara jaw ai Madu rai nga ai. Shaloi gaw Yesu bai tsun ai, taw nanhte hpe ngai daram tim rau hte hkawm sai re majaw, ngai gara kaw wa nga na ngu, nanhte gara de sa wa na ngu gaw, nanhte ngai sa wa na lam gaw chye n re i? Nga shaloi, gara hku tsun ma rai. Htawma ngu wa gaw shi sape langai mi gaw, Madu e, nang gade sa wa na pyi, anhte n chye ga ai mi? Anhte n chye ga ai mi na? Lam kaning rai chye ga ta? Lam gara hku chye na i? N chye, nang gara de sa wa pyi n chye wa, anhte lam gara hku chye na? Tsun sai gaw, shaloi Madu Yesu Hkristu shi tsun ai gaw, ngai gaw lam re, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak re, ngai kaw na n rai yang kadai mung, nye Wa ngu sumsing lamu kaw kadai n lu du ai, ndai lam tsun dan ai. Dai ni anhte hkam la lu ai mungga, shalan shabran ai mungga ndai re. Anhte tsawra ai, hkungga ai kanu kana gaw, dinghta mungkan ga kaw na gara lam de hkawm wa ta nga, sumsing hkrun lam de hkawm mat wa ai. Shi hkawm mat wa lam hpe anhte n mu ai. Gara hku hkawm mat wa hpe anhte n mu ai. Rai timung, shi gara de du sai, sumsing hkrun lam de shi du mat sai. Hpa majaw shi du lu ai rai? Yesu Hkristu hpe shi hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na, Petru yin la ai hte maren yin la nna hkap la kamsham sai re majaw, shi a wenyi lam anhte n tsang ra sai. Yesu Hkristu lata kaw rai mat sai. Dai hku chye na ra. Dai ni anhte ndai hku rai na chye na hkawn hkrang ai a marang hta, kadai wa lajang da nta kaw wa nga na ta nga sai. Anhte a kahpu ba rai nga Yesu Hkristu wa lajang tawn da nga shara nta kaw e anhte na kanu kana, matron maran bawk gaw, wa du nga sai, dai hku chye na ra. Dai majaw anhte gaw, wa na nta n lu ai ni n re ngu hpe chye na ra. Wa na shara nta dum nta lu ai ni rai ga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, anhte Myen mungdan kaw e, ndai kaw na, ndai de garai n sa shi yang, nta lu ai ni hkrai re. Nta lu nna, nang de bai sa shaloi mung, htaw kaw kanu kawa ni naw nga ni nga ai. Dum nta kaba ba ni gaw gap tawn da, htingnu gaw gap tawn da ni nga ai. Nta nga nna e, nta lu ai ni gaw, ndai kaw na wa yang, ngai gara de dam hkawm na ngu na, n myit tsang ra ai. Ngai dai de wa na re, yan chyi awng kaw nta wa galaw tawn da ai, ngai dai kaw wa na re. Du kahtawng kaw galaw tawn da, Takung kaw galaw tawn da, Shata Pru kaw galaw tawn da, Kutkai kaw galaw tawn da, Lashu kaw galaw tawn da, Yangon kaw galaw tawn da, gara kaw nga ngu hpe, tinang galaw tawn da kaw, tinang nta nga kaw e, myit masin gaw dai kaw du taw nga ai. Dai hte maren, dinghta mungkan ga kaw nga taw nga ten ladaw hta pyi gaw, kanu kawa a nta de marit ai yawga rawng ai hku rai nga ai. Rai timung, anhte kaja nan teng sha marit ra gaw, sumsing Kawa Karai Kasang a shara kaw e, kadai wa lajang tawn da ya ai? Yesu Hkristu wa lajang tawn da nta hpe anhte chye marit ai ni rai ra ai. Shaloi gaw, anhte a kanu kana gaw, hkrun lam shawng nna jau jau hkawm mat sai majaw, jau wa du taw nga sai. Lani mi na nhtoi hta anhte a kanu kana, matron, maran bawk, wa du nga ai shara kaw, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu ngu na yin la hkap la kamsham sai ni anhte mung, lani mi dai kaw wa du na re. Shaloi sumsing lamu mungdan kaw e, anhte rau sha, anhte a kanu kana hte mung, bai wa hkrum tsup lu na re, ngu na anhte myit mada ra. Ndai gaw, Karai Kasang shi nan anhte hpe ga sadi jaw da ai lam re. Ndai gaw anhte hpe yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shabran ai chyeju jaw ai gaw ndai lam rai sai. Dai ni anhte myit mada shara n nga sai ni zawn rai nna, hkawm taw ai ni anhte n mai byin ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam gaw hkawm taw nga ai. Hkawm taw nga, gara de hkawm taw nga a ta nga yang, dinghta mungkan ga kaw na n kamsham ai ni gaw, si ai lam de hkawm taw nga ai ngu na tsun ai. Anhte myit yu ga. Anhte ma ni shangai wa shaloi gaw, he, grai kabu ai. He, magam ma kaw e shangai wa sai law, grai kabu law nga jawm kabu ai. Dai kaw na e, ma ni nye ma lawan kaba wa u ga law, nga na kanu kawa ni gaw myit taw ai. Dai majaw law law jaw sha e, law law jaw sha na kaba wa. Kaba wa jang, kanu kawa ni gaw ma kaba wa jang arawng lu hku rai nga, hka, ndai kanu yan kawa gaw ma grai chye bau nga e, ngu na, yu na matu rai na e. Dai e shakut nna e, bau, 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 bau. Rai jang e, kaji ai ten daw hta ma ni hpe sai, nang asak gade ning rai ta? Japan kaw gaw, nan sai, ngan e, gade ning rai ta? Nga shaloi, hkawng masum ning sha naw rai she, chyut sai, nga, gara hku ta? Mali manga ning sha naw re gaw, gade ning nga tsun ai rai, shi ning rai sai nga, lawan kaba mayu, ma ni mung kaba mayu. Dai majaw, shi ning a npu i, shi manga ning hkan na npu rai yang gaw, gara hku tsun a tang, asak kaba mayu, lawan kaba mayu, kaba mayu na she, asak gade ta nga shaloi gara hku ta? Law law tsun dat ai. Tinang kru ning sha rai timung, shi ning, angai shi ning lawan du mayu sai law, shi manga ning lawan du mayu sai, hkun ning du mayu sai e, dai baw myit rawng ai. Rai timung, hkun ning jan mat wa re shaloi gaw, gara hku pai rai sa ta? Nang gade ning rai sa ta nga? Hkun ning rai yang gaw, ngai shi kru ning re. Bai shawm mayu. Sumshi ning rai yang gaw, gara hku ta? Hkun ning re. Asak hpe kaba mayu i? N kaba mayu ai. Manga shi ning rai yang gaw, angai sumshi ning sha tai mayu lawng ai. Dai de du ai. Bungli gaw interview sa biu yang mung gara hku rai. Manga shi ning, sumshi ning ngu ga le, mali shi ning rai yang pyi gaw, ngai hkun mali ning re. Ka bang, e na hku, kaji mayu ai. Hpa majaw re tang ai, htawra de e grau tsan mat jang asak gaw, kaba magang hpa baw rai wa rai, kyip wa magang n rai i, n-gun kya wa magang rai jang gaw, htawra de, asak 50, 60, 70, 80 ning dai de sa na matu kam ai i? N kam ai. Nang n kam ai, ngai mung n kam ai, rai timung, ngai n kam sa law mai i? Masha a asak hkrung lam gaw lani hte lani, gara de sa mat wa nga rai? Asak kaba ai de sa mat wa na, gara kaw wa jahtum na ta nga yang, si lam de hkawm taw nga ai re. Dai majaw, dinghta mungkan shinggyim masha ni gaw, ngai si lam de hkawm taw nga ngu na chye na ai majaw gaw, n pyaw ai. Dai si hkrung si htan hte jahkrit shama sha lam law law byin taw nga ai majaw, shinggyim masha ni gaw n pyaw n ngawn ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang a chyeju re. Anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte gaw, dai si hkrung si htan ngu ai hpe kadai dang kau sai rai? Yesu Hkristu dang manga kau nna, si du hpe dang manga kau nna, bai hkrung rawt wa lu ai asak ningnan, chyeju ningnan, htani htana asak lam kaw anhte hpe woi wa sai, hkye la Madu Yesu Hkristu anhte lu saga ai re majaw, makam masham n nga ai ni yawn hkyen ai zawn, anhte yawn na lam n nga ai. Myit mada shara n nga sai ni zawn rai na e, asak hkrung na matu anhte n rai sai. Dai re majaw, yawn hkyen ai hkrum na re, rai timung, anhte na jahtum ai gaw kabu gara ai de woi shadu ai lam re. Hpa majaw ta, anhte gaw sa wa ai hkrun lam chye taw nga majaw re. Lam n chye yang gaw, lam dam hkawm nga. Ya anhte ten daw hta e buga de gasat gala law law byin taw nga nna, anhte buga ginra de e, ya mani laban ya shani sha pyi i, aw rai nga, ndai shani sha, kru ai shani sha pyi, 24 i, shani pyi gaw hpa baw byin ta nga, majan 8 shara 8 byin ai da. Aru ara lam n chye ni gaw, dai kaw e majan pa kaw hpa baw byin ai rai? Si hkrung si htan hkrum mat ai. Arum ara si jawng ai. Lam chye ni gaw ndai hku gat yang, gara kaw du na, gara kaw du na ngu hpe i chye rai. Chye majaw gaw, hkala nba ma yawm ai. Dai majaw dai ni gaw anhte lam chye ra ai. Anhte hprawng na lam gaw gara de rai? Ngarai mung lam de anhte n mai hprawng ai. Ngarai mung lam gaw grai dam lada ai da. Ngarai mung lam hprawng na matu gaw hpa shakut mung n ra, shi hkrai hkrai alu lu du mat ai baw. Re, dai majaw lam kaba ngu tsun ai, dam lada ai lam. Rai timung, anhte hprawng makoi na gaw gara lam de rai? Sumsing hkrun lam. Dai hkrun lam gaw Yesu Hkristu re. Sumsing mungdan du ai gaw htani htana wa ning ngai nga na re. Anhte a matu Yesu Hkristu wa lajang tawn da ya ai, htani htana sumsing mungdan gaw anhte rau sha bai wa hkrum tsup lu na ni re majaw gaw, myit mada shara n nga sai ni zawn anhte n rai, myit mada shara lu ai ni anhte rai saga ai. Yawn hkyen hkrum timung, jahkring jahkra hkrum ai sha re. Htani htana ngwipyaw kabu gara shangun ai chyeju anhte hkam la lu na re. Myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ai Yesu Hkristu re. Lam n chye ni hpe lam madun ya ai Yesu Hkristu re. Shi nan, ngai gaw lam re, ngai gaw htani htana asak re, ngai kaw na n rai yang kadai mung nye Wa kaw n lu du ai nga majaw, Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kaw na nan hkye la madu, asak madu ngu na, Karai Kasang a kasha rung na yin la, hkap la, up hkang shangun ai hte anhte gaw, dinghta mungkan ga kaw na lani n rai lani, anhte na kanu kana, matron, maran bawk a hkumhkrang kaw na wenyi hprawng pru mat wa hte maren, anhte na hkumhkrang kaw na mung lani mi hta hprawng pru mat wa na re. Dai shaloi ndai hkum tsawp gaw, ndai hkumhkrang gaw hkum tsawp tai nna, mang ngu ai amying lu mat na re, si mang, masha ngu n tsun sai. Dai majaw masha ngu ai shinggyim amying hpe e tek nna jum tawn da gaw, anhte a hkumhkrang kata kaw wenyi naw shanu taw nga majaw, ndai wenyi rai, ndai wenyi rawng taw nga ai majaw, anhte hkumhkrang gaw manu dan ai. Anhte hkumhkrang hpe manu shadan ya sha n-ga, anhte hkumhkrang hpe e jahkrung ya ai lam re. Wenyi hprawng mat wa hte gaw, anhte mahkawn grai chye hkawn ai wa mung, n mahkawn mat sai. N-gun grai ja ai wa mung, n mai shamu mat sai. Dai majaw, wenyi chyu sha asak jahkrung ai hkumhkrang gaw hpa lam n la ai. Ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw asak mung re, wenyi mung re ngu na, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan 6 kaji 63 kaw ndai hku num htet da re. Dai majaw dai ni anhte gaw myit mada shara n lu sai ni zawn n rai. Hkrun lam gara de hkawm taw nga ngu gaw, sumsing hkrun lam de anhte hkawm ai ni re, si lam de hkawm taw nga ni n re lu, hkrung ai lam sumsing mungdan hkrun lam de anhte hkawm taw nga ni re majaw, Yesu Hkristu hta myit mada shara kaba hte rai na, dinghta mungkan ga kaw hkumhkrang myit masin wenyi garai n daw hka shi laman hta, Yesu Hkristu a asak hkrung ai mungga lam kaw e anhte dat hpran tsap nna, shi mungga hpe madat mara let, mai kaja lam shagu hta rai na, rawt jat galu kaba sa wa ga. Awng padang lam, anhte a awng padang lam gaw Yehowa Karai Kasang, anhte a awng padang lam hkye la Madu Yesu Hkristu re, anhte a lam Yesu Hkristu re, anhte a asak Yesu Hkristu re ngu hpe n-gun jawm la let, yawn hkyen ai kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la ga, ngu na mungga ndai hte hte rai na, Hkristu a shalan shabran ai mungga hpe ginlen dat ai hku re. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Ndai hkying ten hta e, nta masha ni hku na chyeju dum ai lam hpe e tsun na matu, saw shaga dat ai law. Dai ni na, anhte hpau yu ni a dinghku hpe e, grai yu lajang lai wa sai, Sarama kaba Matron Maran Bawk a myit dum kyu hpyi nawku hpawng lamang, lamang mahkra hpe hkum hkum tsup tsup hte, tsawra myit hte, ndai zawn rai, lu galaw la na matu, lam shagu hta anhte hpe karum la ai, anhte sara kaba hpung woi, sara kaba Lazuk Dau Hkawng, pianist wa je Seng Mun hte tingnyang up jan Munggu Nang Yun ni hpe mung, grai chyeju dum ai, dai hte n-ga, sa du dung lawm ai, anhte a jinghku jingyu ni, hpung masha ni yawng hpe mung, ahkying aten grai n nga ai kaw na, ndai zawn na shakut nna, sa du lung lawm yaw, grai chyeju dum ai. Anhte TBC kaw na hpung woi sara Naoto mung, Madu Jan mung, shawng kaw na shanhte schedule galaw da ai, amu law law nga ai majaw, n lu sa ai majaw, grai tawngban ai nga na, ngai hpe tawngban shangun ai. Dai hta n-ga, Ramma hpung ni mung, dai ni Ramma hpung nga ai hte n-ga, ndai Jalaha ni mung hpung, dai ni meeting nga ai majaw, shanhte n lu sa ai majaw mung, grai yawn ai lam hpe mung, ngai hpe tsun shangun ma ai. Ya, anhte ndai labau hti mat wa ai hte maren i, anhte a kanu kana, Sarama kaba gaw, anhte a kanu kana gaw, gade daram manu dan ai, gade daram arawng la ra ai, gade daram tsawra myit kaba nga yawng chye chyaru rai sai. Anhte hpau yu htinggaw ni mung, dai hte maren sha shi hpe grai tsawra ai, grai hkungga ai, grai arawng la ga ai, grai anhte hpau yu kasha ni hpe mung grai galaw jaw lai wa sai. Ndai hpau yu Tulum anhte kahpu Hpulum gaw mi labau hti mat wa sai hte maren, shi gaw ndai anhte Jinghpaw amyu sha ni a matu shawng nnan e dai hku galaw wa sai nga mi, labau hti wa sai hte maren yawng chye sai. Dai hpang e shi gaw, shi hpang gaw e anhte ndai asuya ni shi hpang gaw hkan wa shaloi shi gaw anhte nta gaw sa shanu nga ai. Dai shaloi e, ndai moi, Sarama kaba Hkawng Nan hti mat wa shaloi, Jinghpaw dap langai lahkawng masum nga na tsun ai. Hpang e gaw, Jinghpaw dap gaw mali hte manga mung bai nga wa sai. Dai shaloi anhte wa gaw Jinghpaw dap mali hta re. Rai timung, ndai anhte 1960 ning hta shanglawt ni rawt malang wa shaloi, Jinghpaw dap ni hpe Myen asuya ni gaw n kam mat sai majaw, hpyen dap ni hpe mahkra, Jinghpaw ni hpe mahkra shabra kau ai i, shaloi anhte wa gaw asak kaba sai, rai timung shi gaw Special Force 106 de htawt ra ai. Dai shaloi Hpulum gaw anhte de rau sa nga ai. Ngai gaw shaloi grai masat lu ai wa hpe, hpa majaw nga yang asak grai kaba sai ahkying hta, Special Force nga gaw Myen mung gaw commando dap rai nga le i, ate hkan tat rai nga. Dai zawn rai, anhte Jinghpaw amyu sha ni hpyen dap ni de yawng mahkra, shara magup bra mat hkra, anhte hpyen dap Myen mung asuya hpe mung galaw jaw lai wa sai. Dai zawn zawn re hpang e, ndai, dai shaloi mung anhte kanu kana gaw kasha ni hpe atsawm sha yu let galaw jaw nga ai. Nang kaw mu ai hte kru rai nga i. Dai ni anhte ma kru hpe bau na matu gade ram mayak ai yawng chye na re. Rai timung shi gaw galu kaba myit hte, Karai Kasang a tsawra myit hte, kasha ni sha n rai, hpau yu ni sha n rai, jinghku ni sha n rai, machyi masha yawng hpe tsawra myit hte, yawng hpe, yawng arawng lu hkra, yawng shi hpe n chye masha n nga hkra, galaw lai wa sai majaw, anhte gaw shi hpe, dai ni anhte hpe tawn kau da majaw, grai yawn ai i, grai yawn ga ai. Rai timung, anhte nang kaw ngam nga ai, nang kaw nga ai hpau yu Laseng kashu, hpau yu Mun Awng, David Mun Awng ni, i, dai ni hpe mung mi labau hti mat wa ai hte maren, dai labau hpe grau na, grau na lu shagrau hkra, grau na arawng la lu hkra, lu shakut wa hkra, yawng, nang kaw na hpung masha ni yawng mung, jawm sharin shaga la na lam madun la rit. Lam madun la ai majaw mung, anhte gaw galoi mung chyeju dum na re, anhte hpau yu ni hku gaw, grai yawn hkyen let, grai tsawra let, grai hkungga let, dai ni ndai kaw myit dum kyu hpyi lu galaw na majaw mung, yawng hpe grai chyeju dum ai. Hpau yu ni hku na, Myen mung kaw nga nga ai hpau yu nta ni mung yawng hpe grai chyeju dum ai lam hpe ngai ndai kaw na tsun dan dat ai law, grai chyeju kaba sai. Dai ni anhte tsawra ai, anhte kaning ran kawk ga, madun kyu hpyi hta e, ahkying aten jaw let tsawra myit madun let, ndai ahkying aten du hkra shang lawm ya majaw mung, nachying wa chyeju dum ai lam tsun mayu hku re ai. Bai nna, anhte kashu kasha ni, dum nta masha ni hku na lajang tawn da ai, lu masha ni hpe mu n ma ai rai timung, tsawra myit hte, kabu gara myit hte, hkru hkru kat kat sha nna, wa ga ngu ngu yawng hpe gun gang ga saw dat nngai law. yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, sumsing mung chying sha shatai la sai, sumsing sali wali dagraw lu ai ahkaw ahkang jaw ya sai, lam gaw ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga nna anhte hpe nhtet tawn da sai. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n gaw n mai shawang myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai, yawn hkyen ai ni hpe e shalan shabran ai chyeju hte mai kaja lam shagu hta tsu rawt tsu hkrang, gumring gumrat shangun ai chyeju sali wali mahkra gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu woi la mat sai rai nga ai, anhte a kanu kana, Sarama kaba Matron Maran Bawk a asak wenyi a ntsa hta mung, shi shangam tawn da ai kun hku dum tam masha jingpang yawng hte a ntsa hta mung, dai ni nang kaw shalan shabran poi hta e sa du shang yawng, kabu gara nga ni yawng hte ntsa hta ya kaw na, htani htana prat dingsa nga na shangun ya mi ga law. Amen. Sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, nang ngai yawng gaw, mungkan asak hkrung lam hta, mau nga n mai, hkying ten ni gaw, hka yawng ai zawn lui mat wa, shut bai la n lu, ya dang hkan sa ra, Karai mungga hte sak hkrung hkawm sa yang she, asak jan mau lu nga na. Sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan. Nang ngai yawng gaw, mungkan a sak hkrung lam hta, mau nga n mai, hkying dan ni gaw, hkang yawng ai zawn lui mat wa, shep bai la n lu, ya jang hkan sa ra, Karai mungga hte, sak hkrung hkawm sa yang she, asak jan ma lu la na. Nang ngai yawng gaw, mungkan a sak hkrung lam hta, mau nga n mai, hkying dan ni gaw, hkang yawng ai zawn lui mat wa, shep bai la n lu, ya jang hkan sa ra, Karai mungga hte, sak hkrung hkawm sa yang she, asak jan mau lu la na, asak jan mau lu la na. Na ai numsha matu, nang a sai hpe chyeju shakawn ai, akyu hpyi la ga, akyu hpyi ga. Dai man e, Yehowa Tsaw Madu Karai Kasang wa ai, nang wa mying nsang hta, dai ni anhte nang wa tsawra ai, kashu kasha, anhpu annau ni, Yesu Hkristu a mying nsang hta e akyu ra hpyi shang ai, n-gun awai na, nawku hpawng hpe anhte galaw nga ga ai. Madu Karai Kasang wa gaw nang mying pyaw ai, kabu gara shakawn shakawn ai chyeju akyu ra, ndai nang wa tsawra ai shayi sha, shama kaba, Garan Hkawk, nang kaw ga ai shi a kashu kasha, matu mara, jinghku jingyu, raw sai hpaw ga mahkra hpe, Karai Kasang wa gaw nang chyoi pra ai wenyi, lam woi hte e, ngwi pyaw masing masa shakawn shakawn ai chyeju akyu ra hpe tawn da ya mi, akyu ra hpyi nga ga ai. Madu Karai Kasang wa e, nang wa gaw ai akyu ra hpyi sha ngut ai hpang, ndai nta myu nhku na, majin da, shajin da ai, malu nshang hpe rau sha mi hkrum ra let e, nang wa hpe chyeju shakawn ai hkam la na ga ai. Malu nsha ntsa nang wa chyeju jaw ai hte shaman ya rit. Hkam la na nang wa tsawra ai kashu kasha hkum yu ai ga ntsa hta rai timung chyeju jaw ai nga rit. Malu nsha hpe hkyen lajang ya na, nta hku langai hkrai a ntsa ai. Nang wa gaw nang matut na n-gun lagaw atsam rai chyeju hte jahpring ya nna, shanhte shawng lam mahkra hte galaw gun hpai na n-gam ngu mahkra a ntsa ai. Awng dang ai hkran ai chyeju akyu ra hpe hkam la lu mu ga, Wa Karai Kasang shanhte hpe shaman ya mi. Malu nsha hkungga mahkra hpe Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta e chyeju shakawn ai akyu ra hpyi ga ai, Madu Karai Kasang hte wa ai. Amen. Sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, sumsing mungdan, ja mungdan, htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan. shara, sumse mungdan, sumse mungdan, ja mungdan. Htani htana asak lu na, chyoi pra ai chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumse